Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean, edicion number 114. Hopi contento cu bo ta hunto cu nos awe pa nos bay disfruta di otro conversacion cu mi ta sigur bo ta bay wordo inspira, motiva y bo lo bay haya sa algun detaye awe cu kisas nunca bo a scucha. Pasobra hopi biaha ora bo ta wak un artista riba escenario of hopi biaha ora bo ta wak un persona, un figura publico, Bo ta wak loke ta wòrdu publiká i loke e momento ei kisas ta sosodiendo, pero storianan tras di éksito di e personanan aki, storianan tras di desafionan di e personanan aki, hopi biaha nos no ta skucha, anto hopi biaha ta nèt esei ta loke ta inspirá nos i motivá nos i ta pone nos realisá ku den bida nos tur ta ser humano i nos tur ta pasa dor di diferente tipo di situashon i e aktitut ku nos tin durante e situashonnan aki ta loke ta pone nos surpasá ora ta desafio. Anto hopi biaha ora ta trata di figuranan públiko, personanan gustá, personanan stimá, respetá, atmirá, e ta inspirá aun mas pasobra e personanan aki tin influensia riba un kantidat grandi di hende. Mi invitado di awe ta un persona ku ta un hende di kas. Mi ta kere ya bo a ripará kaba durante vários edishonnan di Na Kas ku Edjean. Riba e muraya nos tras ta friends and family, algun di e esnan ku mas nos ta stima akinan na W Manor. Nan potrèt ta riba e muraya i si bo a pone atenshon den vários e programanan bo lo a wak potrèt di dje tambe riba e muraya. I despues di 103 edishon, por fin mi tine huntu ku mi awe. No ku m'a pone muchu, muchu, no ku m'a fors'é hopi durante tur e tempunan aki, mi bisa ora e momento korekto yega mi ta kere nos lo bai kombersá den e programa, pasobra nos ta kombersá masha hopi mes. Un persona ku mi a konosé na aña 1994. Den e proceso cu ami a cuminsa mi carera musical, anto m'a conoce na su cas, pasobra ta na su cas tur e participantenan di e festival aki, Festival Vosilandia, mester a bay pa por a scucha y siña ta kico ta e himno di Vosilandia, ta con nos ta bay canta himno di Aruba. E ta un persona cu den mi carera como musico, como cantante, tabata tin semper hopi impacto, specialmente desde aña 2002, 2003 bin ariba. Un persona cu mayoria bes pa tur proyecto, concierto, albumnan musical, mi ta consulta hopi biaha, cu ta duna mi opinion, cu ta duna mi conseho, ta parti di e proyectonan aki. Y un persona cu durante e añanan ey mi a siña stima como un mama mas di mi. I klaro, e ta stima ami manera un di su yunan, pero ta hopi yu e tin, ta ku e ta stima masha hopi mes. E tin, e tin básikamente den su bida e ta tin tres yu biológiko, pero yu sin doló mi ta kere ta sentenares si nan ta yega na miles. I hopi di nan e aña aki a aktivá asina ku Go Cultura a anunsiá ku e aña aki nos ta bai hasi e di e di dos biaha nos ta bai presentá e Premio Nashonal Krioyo di Oro. Wanneer bo sa aña pasá Jossy Brokke a wòrdu sorprendí ku e premio aki durante e homenahe ku nos a organisá pa e pa e artista aki dia prome di desèmber aña 2021. Pero e aña aki nos a disidí di hasié diferente, nos a disidí di laga públiko general por nominá nòmber di e persona òf personanan ku nan ta deseá pa mira risibí e premio aki, un Lifetime Achievement Award pa aporte na desaroyo kultural, pa ekselensia artístiko i e nòmber ku un kantidat abrumador di e mas ku 1000 nominashonnan ku Go Cultura a haya ta e nòmber di Juffrouw Maybelline Arends Croes. Hopi hende ta yama e juffrouw, ami ta yama e Maybe. Pa nos e tabata un un placer di por a wak ku su nòmber tabata unu ku tabata resaltá pasobra nos mes den Go Cultura pa hopi tempu tabata pensa ku un di e personanan ku tambe meresé di haya un homenahe, un homenahe históriko tanten ku e ta na bida ainda, ta nos Maybelline Arends Croes, un persona ku a aportá asina hopi na desaroyo kultural, sosial i ekonómiko di nos isla. Hopi bia nos mes komo artista no ta para keto na ku nos tin influensia riba desaroyo ekonómiko tambe ku nos proyektonan i den su kaso hopi biaha e tabata tin e influensia hopi positivo aki i el a toka alma, kurason i mente di miles di persona ku sea a haya lès di músika for di dje, pero ku tambe a eksperensiá proyektonan hopi importante, proyektonan hopi impaktante dor di hasié huntu ku Maybelline Arends Croes. Maybelline ta mi invitado di awe i pa mi ta un honor i un plaser di por bai kombersá ku manera un mama pa mi. Konta Maybe. Ami ta bon. Bon nochi Edjean i bon nochi públiko. Presente televidente. Contento cu maybe a acepta pa nos conversa na caminda pa pa Premio Nacional Criollo di Oro, cu ta dia 30 di november proximo, cu nos lo no djis bay mira Maybelline ricibi e premio aki eigenlijk den nomber di Aruba, pasobra e biaha aki ta publico general a echt nomina y e nomber cu tabata echt resalta masha hopi mes. Sí, dje seis di oktober nos tabata den studio di Ruben Garcia na su cas, anto Maybelline tabata keriendo ku eigenlijk Ruben tabata kier a kombersá kuné tokante fin di aña, e aña aki e kansion Llanto di un Mama ta kumpli sinkuenta aña di eksistensia. Pero e nos a plania kaba ku durante e entrevista aki nos ta bai sorprendé Maybelline bisando e ku e aña aki e persona ku ta bai risibí Premio Criollo di Oro ta Maybelline Arends Cruz. Ante forma ku el a sosodé pasobra mi ta tin otro training e dia ei pa un proyekto di otro aña. Anto con di repente esey ta esey a worde cancela porque tu yen di smushi cu nan no por nan no por ta pa Edjean logra pasa busca mi. Sí, na ta ta varios di e personanan aki cu tabata parti di e complot pa nos por a logra cu maybe por tabata parti di e entrevista, pero maybe mi ta mi ta kere manera cu tabata e reaccion tambe despues di asina hopi hende riba social media, riba Facebook y vooral riba Instagram, nos tabata wak Yong y adulto mayor y adulto bisando bon mereci. Nos tur por ta di acuerdo cu Maybelline no ta traha pa haya reconocimento, Maybelline ta haci loke Maybelline ta stima, loke ta Maybelline su pasion. Pero mi por imagina cu ora cu yega e noticia cu maybe ta bay haya un reconocimento, e ta e ta haci curason hopi alegre. Si, laga mi tur emociona. Nice. Emociona y Ya, bo ta bisa ta algo ku bo ta spera tòg, bo ta spera bo wak otro hende foral ku mama ke mei ku Josie tambe ta den mi mente ya, tal hende tambe ei li meresé, tal hende meresé, pero nunka bo a pensa ku ta mi mes ta bai e siguiente. I maybe tabata duna mi nòmber di algun hende, no? No, mi ta duna bo nòmber di hendenan ku eigenlijk ta bin na remarka, si. Awor, preparando pa e e talk show di awe maybe, mi tabata pensa Kon mi ta bai logra kombersá ku un persona ku mi konosé asina bon den tiki tempu? Si programa normal mester ta un ora, pero mi ta kere tur hende ripará ku mi ta bai un ora diesinku, un ora i mei, tin bia ta yega dos ora. Kon mi ta bai kombersá ku un persona ku ami mes sa hopi di su karera i i vários tópiko i aspektonan ku nos nos sa, ku nos por papia di dje? Pero mi ta kere awe nos lo por kisas touch algun topico hopi light pasobra mane maybe sa tambe Go Cultura ta trahando riba un documentario di maybe su bida anto mi ta kere nos por laga un par di topico pa e documentario aki tambe pero tog mi ta desea pa awe den e conversacion nos nos repasa un tiki e bida di Maybelline Arends Cruz I tòg papia un tiki di di sierto tópikonan ku no tur ora maybe a para keto na papia di dje. Maybe ta un persona hopi habrí, pero sierto tópikonan maybe semper a a mantené tòg será den e sírkulo di famia i amigu. Pero e pashon maybe di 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 músika, si si mester bai bèk na na komienso di Maybelline su bida, Maybelline su infansia, Maybelline ta kòrda di unda e pashon aki ta nase? Wèl, kon mi por bisa kon el a nase? Mi ta kòrda ku semper mi ta ta gusta muzik, pero e ta bini tambe dor ku mi mayornan semper ta hendenan ku ta ta gusta músika. Na kas papa ta tin tokadisko, e konsol ku nan ta yam'el, tur ora ta toka muzik. I e ta bini ku mi mama ta gusta kanta, mi papa mi tata tabata miembro di kor di misa. I mi padushi ku ta un hende konosí dus riba tereno di musika folklor ta tin su konhunto folkloriko arubano. E ta Motito Cruz, eigenlijk su nòmber ta Hermogenes Sixto Cruz, pero nan yam'é semper Motito, dus nan konos'é komo Motito Cruz. I anos lantando komo mucha, dus pasobra mi mama ta di yu di Motito, yu muhé, i ta un ruman hòmber e tin Frans, nan ta ta mas ruman, pero un a muri den aksident, tempu ku ta tin dieskuater aña, aksident di outo, i otro dosnan a muri wiegedood, manera nan ta yama e promé ora ku nan muri, promé ku nan kumpli un aña. Dus a keda Mi mama ku ta esun mas yòn i mi omo Frans ku ta esun mas bieu. Anto ora ku dja tur djolimingo nos ta ta bai pasa dia serka mi motito ku ku mi madushi Abelita Cruz. Nos ta bai pasa dia. Despues ku nos bai misa, bo mes sa djolimingo mainta trempan ta bai misa nos ta bai. Despues di esei ta prepara pa nos bai Santa Cruz. Enton mi wela ta traha wei sopi, esa di bestia chikito of di galiña ku nan ta kria galiña patras. Nos ta kome wei, kome sopi, despues ta laba ku e kibra. Anto despues di esei e motito ta pasa man pa su fio, e ta bai sinta den porch, ta kuminsá toka i mi omo, ruman di dus di mi mama, ta kohe su gitara, pasobra e ta toka gitara, tambe ta den e konhunto folklóriko huntu ku mi padushi. I un bisiña ta bini patras, ta ta biba Elio, Elias ta bini, ta bin, e bisiña tambe ta bini, asina ki tin un kuarto ta bini, anyhow, dus motito ta toka. Dus di chikito m'a lanta ku semper tin muziek, musika folkloriko, mi motito ta musika folkloriko e ta toka. Dus e ora m'a lanta ku tur djalimingu musika ta skeiru i den siman mi ya na kas mi tata ta toka dus e e su su radio of ta toka disko, dus nos ta skucha muziek. E e ta zona ku sowiso pa Maybelline tabata algo hopi normal di wordo exponi continuamente na Músika, espesialmente rondoná dor di personanan ku pa maybe ta hopi konosí, normal, ku ku nan ta toka. Dus den e kaso aki maybe su tata, Mi tata ta toka trom, mi tata mes ta toka trompèt. Oké. Sí, pero nunka mi a wit e toka trompèt, pasobra e tempu ei el a stòp di toka trompèt des dia ku ami haya, bo a bisa haya tik tino, e tabata mas den kor, e ora e ta ta kanta den kor seke frèrnan, kor di misa. Maybe su, maybe su mama tambe tabata tin aanleg musical? E ta tin, wel, e ta gusta canta. Ok. No cu el a toca instrument si, pero e ta canta, wanta tono bon, gusta balia, pasobra nan a siña nos balia semper. Y prome na chikito nos ta ta bay hopi picnic, na Aruba nan ta ta existi picnic, bo ta bay picnic di famia, no, bo ta bay na djadomingo, pasa dia, bo ta bay saca hende, anto semper nan ta ta balia cu nos, dus nos a lanta semper cu cahi orgel, mama a lanta ta balia cahi orgel, musica di cahi orgel. Dus e ora bo ta siña balia, bo ta siña kanta. Anto e e mirando dus na motito, ora mi ta seka motito, mi ta ta gusta, mi ta wak e meneer ku ta toka kuarta. Anto mi ta bisa, wèl e kuarta ei mi ta mi tata a ripará ku mi ta hoor ta interesá, mi ta wak. Anto ku ocho aña mi tata a regalá mi un kuarta. Mi bai nunca les di cuarta, anto mi ta wak ora con nan ta toca, anto mi ta wak con e meneer ta pone su dedo, anto mi ta na cas mi ta purba. Te cu un dia mi ta bai cu e cuarta tambe djadomingo mi ta purba toca hunto cu nan. Esei ta maybe su prome instrument? Mi instrument, si, prome cuarta. Asina mi a cuminsa. Anto sin sa nomber di niun snaar, sin sa nomber di niun akkoord, mi ta toca hoor riba oido. Autodidactico. Riba oido. Anto, mi tambe, mi papa ta tin, mi tata dus, no mi padushi ta tin na kas un piano. El a konta mi ku el a haña e piano masha barata, el a disidí di kumpr'é pasobra ya ta gusta, el a pensa semper un di su yunan kisas por bin siña toka piano. Anto ora el a ami a kuminsá mors den e piano ta pin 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 toka mi shiki e tutsunan mi ta tende melodia ta ta sali anto ora E m'a kuminsá ta saka sierto melodianan konosí ku mi ta tende na radio, mi ta ta purba saka ku un dede, mi ta asina toka anto ora dus mi mayornan a ripará ku epa mi ta purba saka melodia di piano i ora nan bai buska derecho pa haya sa unda mi por haya lès di piano. Anto asina m'a kuminsá tuma mi promé piano lèsnan ta seka señora Rhoda Steenhuizen na su kas. Anto despues ku Rhoda mes a bai na muziekschool, Aruba, e muziekschool di, tu bisa, Arubaanse muziekschool e ta ta yama prome ya hulandes. Anto e ora einan m'a sigui haya les di kanto i piano serka Rhoda, anto despues m'a keda ku kanto so serka Rhoda, m'a kuminsá haya les serka e meneer Makamba. Dje esei mi ta kòrda e nòmber. E tempu ei e Maybelline Arends di e tempu ei tabata tabata Rhoda? Sí. Bon, mi ta kere mi. Rhoda ta ser nos un bon soprano, ta ta echt un goeie soprano. Sko ku Tika Gil ta soprano, anto Rhoda tambe ta soprano. El a tabata na Europa, anto el a parse el a bai tuma les, mi no sa na unda precies kua. Pero e tabata konosí komo bon kantante, sí, gusta klasik. Sí, bon instruktora, i el a siña mi no solamente piano, pero na mi les di teoria tambe di músika. Un kos ku semper a fasina mi maybe ta e link ku maybe tin ku Motito. Maybelline ta su nieta. Nieta, si, ami ta prome nieta pasobra mi omo la kasa pero nan nunka den nan matrimonio nunka ta tin yu pasobra ya no ta ta vruchtbaar anto. I di e matrimonio di Aura ku Frans, Maybelline ta e prome yu. Ami ta e prome yu, si. Dus e prome nieta. E prome nieta tambe, si, di Motito. Na aña 54, si mi no ta kiboká, huntu ku Padu, huntu ku Rufo. Na Aruba a graba e Graba. prome dande. Dande, Y juist. e prome dande aki ta di Motito y su conhunto. Si, si. Cu ta e prome biaha cu ami a scuche tabata na 94 cu Eirin Cruz, Cruz. Na drempel di fin di aña a lansa un album. Anto riba dje, segun ami esey tabata e grabacion Show, si. di Motito, si mi no ta equivoca. Seca Padu Lampa. Aha, Seca si. Padu Lampa, Aruba Recording Company. Si, hunto cu Rufo. Cu ta e prome dande graba. Graba, si. No ta e prome No. dande, laga bisa graba riba disco. Corecto. So mi sa si tin riba, tempo ta tin cassette of no, mi no sa, pero en todo caso riba Riba disco, disco. 78. Loke a fascina mi mas aun ta cu Motito, esey ta mi opinion personal, den su tempo tabata un homber hopi moderno den e sentido cu e dande cu e ta toca, pa mi cu Motito a modernisa e dande y a basicamente, no, mi sa si mi mester bisa comercialisa, pero el a Hacerlo mas introduci e larga, dande cu nos popular. eigenlijk mayoria di nos a Conoce, lanta si, cune. si. Paso basa riba e documentario cu nos a wak aña pasa, bo tabatin dande di tambu, no tabata tin instrumentonan di harmonia den e supuestamente dande original. Pero mi ta mira una bes e yega den Santa Cruz, e ta bira un tiki mas moderno dor di Motito. Motito, si. Ki influencia e modernismo aki por ta e Maybelline, mi no sa si Maybelline tabata wak asina e tempo ei, pero ki influencia e estilo of e modernismo of e actitud aki di Motito tabata tin specificamente riba Maybelline? Con su manera di pensa y su manera di ta, ami no sa con e tabata, Maybelline conoce, con Motito a influencia Maybelline Arends Croes? Wel, mi ta kere di tal forma cu e tabata un hende cu e ta ta skibi muziek, e por lesa muziek. Oh, Tu ok. cos ta fek cabes. Anto e ta tin un schrift, anto unda cu e ta ta skibi su composicionnan na su manera. Anto e pero e ta toca fiolo, ma yega e punto e berdad, so ta fiolo e ta toca no, dus anto e yega e punto ke dande, con con la yega na e dande, anto e ta conta mi na mucha, e tabata bay Sabaneta hopi, nan ta bay, anto prome ta riba burico nan ta bay no, pasobra ta tin otro tempo, anto el a scucha e dande na Sabaneta, el a gust'e, pero e ora E ku su konhunto ku ta tin dies fio, un tambor, un wiri, un kuarta, un esei, ta masha simpel, despues nan a bira un tiki, nan a bira sinku, seis hende. Anto e ora el a tok'el ku su fio, comprende? El a tok'e ku su fio na su estilo, na su manera. Anto ora e forma kon tur ora e ta tambe ta ta bin ku komposishonnan, sea tan hopi instrumental, pero tambe kantá ku mi omo tabata kanta. Anto esei mi Frans tabata kanta, anto dor ku e mes ta bin ku kantikanan, anto e forma ku e toka, anto dor ku ta tur djalumingu e ta toka, anto esei ta djalumingu ku nos, den siman ku nos no ta ei mi ta sigur ku e ta toka tambe, kon esei mes tabata ya na bo e smak no, bo ta lanta kunele ku e ta inspirá bo pa bo tambe kier bo sa, manera ku e ta toka mi tambe ke toka un dia, aunke nunka mi a toka fió. M'a toca semper dus m'a toca cuarta, m'a toca piano y despues m'a bay studia m'a toca guitara, un poco guitara tambe, pero nunca m'a bira guitarista den sentido cu mi ta pica, no, ta djis acords. Awo e e e actitud aki di, paso mi ta mi m'a conoce Maybelline su su mama, ahora mi conoce Frans, mi no a conoce Motito pero e ta zona mi, e actitud di ta hendenan hopi activo y ta pusha y ta tuma iniciativa e ta echt algo di famia? Por ta, pasobra nan e ta e ta eigenlijk un negoshante e ta no, pasobra e ta tin su su tienda, su shop, manera prome nan ta bisa shop ta bende comestibles, anto e tin mas ruman ku tambe tabata toka fiyo por sierto, pero ku tambe ta tin shop, nan ta bende, aha, tin mas ruman ku tur ta bende, ta negoshante, nan ta bende tienda, nan ta haya kumpr'e na por mayor i nan ta bende por por detal, anto Mi conoce, e ta un bon comerciante, pero e ta bisa ta cu su tocanan di toca diferente caminda, pasobra e ta toca tur ora, mi ta conta mi nan ta bay tur ora di Aruba pa toca pa fiesta, ora di deragai, paranda di aña nobo, anto cu e tocanan ey cu nan ta cobra dos cincuenta pa un baile e anochi, den anochi pa di ter e conjunto folklorico, dos cincuenta ta hopi tempo aya, el a traha su cas. Wow. Ke ta biba den Atlanta tras su kas ke toka ni ni en ta bisa ni ku ta ganashi di komersiante pasobra e tin muchu bon kurason si bo konta di kon e shap so despues e shap a bira des tienda des di HS Cruz en despues el a bira supermarket dus el a krese ku añanan les bai di shap tienda el a bira Mi HS tabata Cruz sa e storia aki. Anto ami tabata komo mucha nos ta bai pasa Vakansi, grote vakansi, nos ta bai keda seka nan keda drumi. Anto ora nos drumi ta riba e mat. Bo sa e matnan ku bo ta lora di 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 kabana komo ta yama ei, di rit. Ku un kusinchi, plato riba flor, nos ta wòri mester di kama, no mester kolchon, pasobra nos ta keda seka nos wela, no. Anto den dia nos ta yuda den shap. Anto tin un toonbank, anto hendenan ta bini. Un kana di hariña, liba di suku, anto tin e koi pisa, bo sa ku e e e pesonan ku bo ta pone pa pisa. Anto kada ken su nan ku ta tuma na kuenta ta bin ku nan schrift. Anto bo ta nota kiko nan a tuma ku potlood, ni ku pen, ku potlood. Anto ken ta bai ku e schrift? Esun ku ta tuma e kosnan, kiko roto nan nos ta bisa comestibles ta bai ku su schrift. Anto sierto dia ta bini, Shon Tito, awe mi mi ke paga riba mi kuenta, pero e mes ta bai ke skref, dus e tin e stuf, e por hasi loke ke kier, pero hendenan ta ta asina honesto ku nan ta mishi ku nada, manera ke ta skibí, ta djis ta konta kuantu e ta i nan ta paga riba dje, despues ta sigui tuma. Pero mi a gusta e storia si di ku ku e e e entrada di toka el a logra traha su Asina ta, su el a kas. konta mi ku el a traha su kas. Mi no ta sa e storia. Awor den su den su cancionnan cu el a traha, den su composicionnan, cua segun maybe ta esun mas conoci? Uf, cua ta esun mas conoci? Bo tin e bunita Santa Marta, danza di Santa Marta. E bo tin Flor di Macuarima. Okay. Flor di Macuarima. E tin varios composicion. E tin e Caballito di Shon Alfredo. Esei tin storia su tras. Caballito Shon Alfredo. E ta mi ta cantele cu Tutti Frutti. Anto pasobra mi a siña e fen cu Tito. Anto e ta bisa na diesnuebe sero nuebe Caballito a yega Aruba. Anto un biaha ku mi ta ku Tutti Frutti ta kanta na e Bon Bini Festival, anto Diana Antonetta ku su grupo di baile, pasobra bo mester henter anochi ta grupo di baile, un grupo di kanto, variashon si. Kahi orga, anto asina, anto ora ku nos a kabi kanta, anto Diana ta patras ku nan ta kla pa nan presenta, e di mi bini e kantika ei bo kanta no, bo ta kanta dus kabei di Shon Alfredo, bo sa ken ta Shon Alfredo? Mi di no, mi tin niun idea ken ta Shon Alfredo, e di Shon Alfredo ta mi patushi. Dus e kantika ei ta basá riba realidat, ta historia. Wow. Dus Okay. mi padushi a, a traha e komposishon pasobra ta promé biaha ku bèrdat e Coney Island, nan Coney ta ta yama Island, Coney Island, ta yama e Caballito. Caballito. Sí. Anto Coney Island ta yega Aruba, diesnuebe sesenta i nuebe, anto Shon Alfredo a, dus, A a trese. tresele Aruba, anto ku ta abuelo di Diana Antoinette. Imagina bo No, no sí. motito a componé e Sí, pieza dus ei. a nos, como tur dos ta nieto, ata nos Nice. dos nieto, como dice, dos nietonan di, di nan abuelo a percura pa historia. Un a trae Nice. cantica, otro bin ke Coney Island. Nice. Kiko ta, kiko ta di, di, di maybe su, su mayornan y di maybe su famia extendí, de su motito y maybe su, su welonan. Kiko segun maybe ta lo mas importante cu nan tur a inculca den maybe? E, mi ta kere e alegria y e, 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 tu bisa, e amor pa famia, e union. Okay. Entonces, esei semper ta, vooral di mi mama. Kiko ku bo hasi, su mi mama traha resto su bida. Pasobra tin biahanan ta bisa, e mama ta traha ni tempo pa su yunan, pero mi mama traha 55 aña, y ami ku mi mama ta amiga manera, ku ta bisa, nan ta asina aki, bon amigo ku otro. Sí. Dus, e, e, e ta, e ta kere e E ta e kalidat di tempu ku bo ta pasa, kon bo ta pasa bo tempu ku bo yunan, ku bo mayornan, esei ta konta. Enton mi mama semper a boga pa hasi tur kos huntu, pa famia, tur kos pa famia. Dus mi mama, dus mi tatanan a hasi semper tur kos ta huntu, al tur kos. Nos nan ta ta hunga kòrfbal huntu, nan a siña nos pa lanta, a siña nos pa hasi deporte. I nos ta ta kanta huntu, Pasku nos ta kanta huntu, bo sabi, nos ta toka na kas ku famianan ta bini, nos ta kanta, toka, ta balia huntu. Nos bai karnaval, mama ta nan ta hende ka bai karnaval, nos ta lanta ta huntu, nos ta bai karnaval. Asin nos hunga wega di na kas, nos ta hunga mens erger je niet, asin nos hunga dominó, asin nos hunga kanasta. Tur ora ta huntu, famia ta nos tur ta hunga kanasta. Nos ta gusta hunga wega di mesa, dominó. Maybe nan ta cuanto ruman? Nos ta seis ruman. Seis ruman. Sí. I entre e seis rumannan aki Maybelline ta e úniko ku desde un inisio tabata tin un ambishon di sigui den músika? Sí. Òf e ambishon ki a bin mas despues, e deseo di. No, wèl, mi ta kere Eerlijk gezegd ta te ora ku mi a kaba kolegio ma ta ta sa kiko ku esei ta bira mi futuro. Dus promé ku esei maybe no tabata sigur ainda. No, mi tabata gewoon gusta muziek, mi ta tin schriftnan ku mi prima nos ta bai seka otro, anto nos ta skucha radio, anto nos ta gusta kantika, anto bo ta skibi kantika loke bo ta skucha, bo ta kada bia bo skuch'é di nobo sodat bo e radio no ta ripitié pa bo si bo falta un frase no. Bo ta skibi bo schrift anto despues nos ta huntu nos ta kanta. E kantikanan ta mi ta kòrda si semper ku mi primanan ora mi ta kanta semper mi ta ta gusta tui koi tweede stem. Mi sa dikon tur ora mi ta tin e e gana di ora nan ta koi e melodia mi ta buska un otro stem pa kanta entonces ei mi ta despues mi a ripará no. Anto nos a sei semper ta lanta ta ora mi a bai kolegio aina mi ta mi ta ta gusta muzik ta bai les di piano mi ta ta bai les di balèt anto pero Ta te ora ku a yega e momento ya, bo ta yegando di vierde ku vijfde, kiko bo ta bai hasi? Anto e mi ta ta bon den spañó, mi ta ta bon den spañó, so mi a hasi HBSA, anto mi di, wèl, mi por bira maestro, bai siña pa bira maestra di duna lès di spañó. Dus esei tabata un tiki den e mente tempu ei. Òf mi ta bai pa mi sigui den muzik, pa mi por duna lès di muzik na na muchanan, pa muchanan sa mas di muzik tambe. Dus esei a keda den anto mi ta ta resa pidi Dios yuda mi pa mi por skohe pasobra mi mayornan semper ta ta laga nos liber. Nan ta semper bisa hasi loke bo kurason ta desea no loke nos ta pensa ta bon pa bo so pero hasi loke bo kurason ta desea. Anto e bèrdat mi ta ta resa pidi bo sa pa mi haya e ya indikashon kiko lo ta bon pa mi pero ya. Kon bi kon maybe a haya indikashon aki kiko a sosode Mi por bisa bo sierto momento mi a tuma gewoon algo mi a lanta Musika docente musika ok mi a disidi pero maybe pa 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 un pa un mucha muhe tempo ey bai colegio tempo e ta HBS ta ta worde yama right Esey e tabata un tabata storia algo normal No ok mi a lanta den un tempo ku mi a bai mi ta bai Maria Colegio. Ok. De promé bo ta bai Maria College, dus bo ta bai di eerste te tiende klas. Dus dan tin kuenti onderbouw ku bovenbouw, no? Ta eerste te tiende. Anto, ta jongenschool, meisjesschool, tur kos ta separá. Korekto. Mucho hòmbernan ta ku frèr en nos ta ku zusternan. Asta riba e misa, pasobra dja tin misa djadumingu spesial, misa di mucha, djasabra tambe ta tin misa di mucha. Asta den misa Banda drechi ta mucho homber, banda robes ta mucho muher. Anto riba e djalumingo Frère Alexis ta bini, anto ta dirigi pa nos por canta tambe den misa. Anto asina, pero mucho hombernan semper apart. Dus tur ora ta, bo ta manera verlegen no, ora bo topa mucho homber, pasobra ya nan tin nan ta nasi aki. Pero e ora nos tabata den zevende ora ku e nan a laga sa ku pasobra ta ku e Dominicus College tabata tin HBS. Eerste tot en met derde HBS. Despues di derde HBS e mucha hòmbernan ta ta bai Hulanda pa sigui studia. Oké. Anto e ora den tempu ku mi ta den zevende nan a bisa ku e aña ei nan ta bai skohe diesdos mucha muhé Den zevende klas, no zesde no, den zevende klas, pa nan mag bai HBS huntu na Dominicus College. Huntu ku e mucha hòmbernan. Pa promé biaha? Pa promé biaha. Wow. Anto ora ami a toka e suerte di kai den e diesdosnan ei. Anto despues di esei dus a bira ora ku nos a bai HBS, anto ora dor ku ta na meisjeschool nos a bai, nos a keda komo tres luna largu ku nos ta Mi mayor ta baha nos na Maria College. Zus Dorothea, kabesante di skol, ta kana ku e rei di Jesus muchu muhénan pa nos bai bai patras di Maria College, krusa kaya pa bai Dominicus College, subi e kurá meimei di tur e muchu hòmbernan. Nos ta keda wak asina aki pasobra bo tin drenta paden pa nos sinta den un solo rei di muchu muhé. Oh, tur esei. Anto, ya, despues tempu ku nos a kustumá, anto e ora nos a kuminsá sinta bruhá den e klas. Pero promé nos ta sinta apart, muchu muhé na apart, muchu hòmber na apart. Maybe ta kòrda si tabatin mayornan ku tabata kontra esaki? No. Mi por kòrda ku tabatin mayor. Mi ta kere tur hende ta tòg tabata kontento ku nan mag bai tòg un HBS. No pasobra ta diesdos muchu muhé so a wòrdu skohí. Anto einan e kolegio a kuminsá krese. Dus nos a bai Tweede, anto dor ku no ta tin espasio nos ta tabata zwerf, nos ta bai den e baraknan ku ta tin den Maria College. Nos a bai un klas den e natuurkunde lokaal na halto ku tin na Maria College. Nos tabata den Agnes Kleuterschool ariba tambe unda ku ta Mascaruba awo, ta Mascaruba einan. Tambe nos a bai te ora ku aña des 59 e edifisio di Colegio Arubano A keda kla. a keda ofisialmente kla. Enton e ora nos a bai einan. Pero eigenlijk dos aña promé, 57 kaba, nos a kuminsá ku HBS. Kijk, mixto. Da mucho muhé i mucho hòmber. Ok. Awor ta yega e momento ku Maybelline ta kaba HBS. Sei ta kuantu klas, kiko ta e último klas? Vijfde HBS. Bo ta kaba Vijfde vijfde. HBS. Si. Ok. HBS, anto bo tin HBS A, HBS B. HBS A, bo ta haya mas e talen, handelsrekenen, boekhouden, kesenan. Nos a haya un tiki meetkunde ku algebra. Anto e e HBSB ta mas e natuurkunde, scheikunde, Kende cultura nan eseinan. e tempo nei tabata e e celebrity nan local na Aruba? Padu? Si, Padu. Padu Dus semper. Maybelline Rufo tabata Wever. conoci Padu, Aha, Rufo, tabata Rufo conoci. nan ki pa Si. hopi tempo. Maybe Si, tabata scucha hopi di Padu nan. mas cu Rufo. Rufo ta ta Sin mas sa antieke. cu Si. un dia Ja. Maybelline lo ta amiga di Juist, nan. mijn amiga di Maybelline lo ta cas, den un aha. comision pa scoge un composicion di nan. Si. Ku por sierto e aña aki ta kumpli 70 aña di eksistensia, Aruba Dushi Tera, Tera, ku ta bira sí. himno di Aruba. Sí. Awor momento ta yega, dus Maybelline ta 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 gradua na 63, si mi no ta ekiboká. Aha. Anto pa disidí ori kiko ta Bai. bai kiko ta bai sosodé despues. Maybelline nan ta tuma e desishon ku maybe ta bai Mi Hulanda. ta bai studia Hulanda, anto ora mi mi Esei mai tambe ta un kos straño pa e tempo ei ku un mucha Mi ta muhé sí, ta bai. mucha muhénan pa mayoria ta ta bai pa Pa bay siña pa juffrouw school, pa gewoon pa duna les na school, dus no un direccion di arte, no. Dus pa arte mi ta kere ta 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 tin a bay pa ballet, anto ami ta esun ku a bay pa muziek. Anto mi sa si prome ta kore prome ku mi a bay, ya, Roda manera mi a bisa a bay tambe, si. Dus e no ta ta hopi conoci, no? Dus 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 ta ta un di e poconan. Y maybe no haya nunca e pregunta, dicon ta muziek bo ta bay haci? For di maybe su mayornan definitivamente no. No, Nan ta ta So nan lief ta tur, manera ta bisa. Si sí. nan ta ta gusta muziek y nan ta manera bisa ta loke mi curason ta desea, ta esey mi mester bay. Y mi mama semper a siña mi, ora bo ta haci un cos, haci'e, haci'e bon. Ke Ja. tur locual bo haci, cualsier di trabou, Kiko ku bo hasi pero hasiel bon, hasiel kumpli bo bo tarea bon. Dus. Ok, dus maybe bai Hulanda, kon kon Hulanda. ta kubri e gastunan di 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 un studiante Awel, e tempo ei? prome aña mi mi e mayornan a purba pa nos haya e un un lening di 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 dor ku ta muziek mi ta bai hasi pa haya un lening di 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 cultureel centrum. Ok. Anto ya pa un of otro motibo dor kisas no ta konosí, no ta kostumá of ta kon, Nan no otorgá mi e lening ei, anto ora tòg mi mayornan a hasi tur sort di sakrifisio pa tòg mi bai, dus mi a bai e promé aña riba kuminsa gastu propio di mi mayornan, pasobra e tempu aya ta ya ta hopi duru pa nan, anto e ora despues di durante e aña mirando mi resultadonan di sifranan ku ta drenta, anto mi mayornan a hasi uso di esei pa manda hasi petishon na Sticusa, ku ta Stichting Cultureel Centrum, de Stichting Culturele Samenwerking, samenwerking dus di entre Hulanda ku Antillas, Antillas. right? Ah, oké, oké. Samenwerking entre Antillas. Anto, Anto, e ora mirando mi sifranan, Sticusa a bin e duna mi un beurs. Anto ora e rest di kuatro añanan, pasobra ta sinku aña mi a keda Hulanda, e ultimo kuatro añanan di mi estudio, Sticusa a pag'é kompletamente. Pero mi mester bin bek, laga bisa Aruba, mi skok bot ora prome ya ku bursalenan, I traha bin pa traha sinku aña Ja. pa Aruba. Prome ku e biahe pa Hulanda aki, Maybelline a biaha bai konosé otro partinan di mundo, mi ta imaginá, right? Wèl, mi a yegi bai ku mi mayornan, nos a yegi bai Kòrsou, nos a bai Caracas, anto den bapor tambe ku mi mayornan, pasobra prome ya ku mi tata tabata ambtenaar, Anto bo ta ta haya verplicht verlof di seis luna. Josie Brokke su tata tambe a Aha, anto era asina nos a konosé otro paisnan. Dus maybe a biba un par di luna afó tambe eigenlijk. Sí, dor di esei dor e verlof mi a biba. Anto esei tabata e e e aña ku mi wena tabata ku mi tata semper ta a lucha hopi pa nos pa pa kosnan pa pa derecho loke bo tin derecho. Pa mi a bai e biaha ei huntu ku mi ruman Dorinda ku mi otro Sandranan pa nos a biaha ta seis luna bo ta bai so ta verplicht verlof bo mester ta afó. Mi tabata den zesde klas anto ora mester a biaha na mei kaba anto bin bek te november pasobra ta seis luna mester keda. Dus ora mi tata a bai serka zuster Dorothea pa splik'é ku nos ta bai biaha pasobra ta verplicht verlof i e mester bai ku su famia, e ta bai laga nos atras. Anto ora a yega na konvenio ku mi ta haya vervroegd rapport. Dus mi a haya un rapport vervroegd, mester a hasi extra proefwerkennan kesinan, over na de zevende klas. Dus einan mi a haya rapport bai over na zevende. Na Hulanda, mi, dus mi mayornan, dus pa nos no keda muchu tempu sin siña, nan a pone nos tòg, dus nos a pasa vakantie, e grote vakantie kesinan, pero a manda nos algun luna den skol einan. Dus Hulanda maybe nan a bai? Aha, Hulanda. Oké, oké. Einan. Nan a sigui biaha si mas kaminda, pero nos a keda Hulanda pa bai skol, anto nan a bai un tiki mas den Europa, mama ku papa. Anto ora mi bek, dus mi raporta ta bisa bai zevende. Ora mi a yega bek, zuster Dorothea ke men m'a perde muchu luna dus di zevende klas, e mi mester bai bek zesde. Wel, papa pone pia abou. E di e raport ta bisa over naar de zevende. Ze gaat naar de zevende klas en ta bin dus un diskushon. Anyhow, papa keda pone pia abou ku ta esei ta e prueba ku mi a bai over i mi mester bai over. Nan a yega na un konvenio ku mi ta bai ora voorwaardelijk over. Anto ora si mi eerste rapport sali voldoende, anto e ora mi mag sigui den zevende klas. Wèl, mi traha duru pa demostrá nan ku mi ke keda den zevende. Mi ke sa ta un vijf mi ta ta tin, resto tur tabata voldoende. Mi a keda den zevende i na final di zevende a wòrdu hasta skohí den e diesdosnan pa bai HBS. Nice. Dus esei ta ta mustra ku einan mi ta tin manera un fighting spirit tambe, no? Ke demostrá. A logra. Awo fast forward back na bayendo Hulanda, E tempo ei mi por imaginá ku komo mucha muhé bayendo Hulanda ya kaba ta un kos ku bo no ta skucha hopi, pero lokual no ta usual tampoko ta ku kada biaha bo ta bin bèk Aruba komo ku fakansi. Mi ta imaginá ku kuantu aña maybe a biba na Hulanda? Sinku aña. Sinku A bai ku aña. diesocho i mi bèk dus ku bintitres. Durante e sinku añanan ei kuantu biaha Maybelline a bin Aruba? Un biaha mi bin grote vakansi pasobra ya Tabata hopi placa, dus ta hopi caro pa keda, e biahenan ta ta carísimo, dus e tabata, ya, no ta ta. Dus mi por imagina cu e manera di comunica lo tabata cu carta? Carta solamente, nos ta scribi carta cada tres siman, bo ta tur siman bo ta bay wak si postbode yega si tin carta, sin carta, pero ya, ta tarda prome avionnan ta tarda cantidad pa yega cu post, dus mas o menos cada tres siman bo por conta cu bo ta haya un carta. Anto yamá di telefonnan ta te Pasku bo ta haya un yamá di telefon pa bisa bon Pasku pero kontando minüt pasobra di tres minüt pasobra despues e tarifa ta bira hopi karo dus yonan no por pag'é dus nan ta pa nos desea otro bon Pasku bon aña esei te tres minüt. E tabata duro? E tabata Duro difícil? si tabata duro pero bo ta bai ku un meta anto si bo tin esei bo sa bo ta dediká bo mes na bo estudio bo ta hasi esei anto Ya, bo bo ta i i m'a biba tambe mi biba op kamers, so su tempo aya no ta ta konosí hopi op kamers. M'a bai biba den kas di famia. Dus na tuma mi nan ta ta kier nan ta tin un kamber i nan no ta ta kier pa mi bai op kamers. Nan ke men mi mester join pero join nan komo famia. Dus sinta ku nan na mesa, kome ku nan, dumei ku nan, ora ku nan tin fakansi mi ta bai mei ku fakansi ku nan. Tin biaha nan rumannan ta invitá mi bai logeer I serka nan esaki di ta un weekend. famia hulandes? Famia hulandes. Kon maybe a konosé nan? Via ta tin un kapster na Aruba, a kamba Van Galen. Ku mi mama ta ta hopi konosí ku mi mama, amiga di mi mama, anto nan Asina. asina ta tin connections, manda puntra, anto asina mi a bin keda einan. Kiko ta. Pero a bira ku mi a haya dus mi a biba meskos ku manera ku ta bisa yu ku nan i tur sinku aña masha nice dus komo mi a sinti mi komo un miembro di famia nan dus esei a yuda ku e no bo no ta ta haya e heimwee pisa ku si bo ta bo so den bo kamber op kamer sin niun hende aki mi tabata den seno di familiar. Banda di opleiding musikal ku Maybelline a siña hopi di dje. Kiko tabata e les di mas importante ku Maybelline a siña e sinku añanan aki na Hulanda? Banda di e opleiding souiso, ku Maybelline a siña hopi di dje, pero di e eksperiencia bibando einan komo komo un hoben, kiko tabata e les di mas importante ku Maybe a siña? Mi ta kere, les mi ta kere ku mi por a siña ta ku bo ta bai bo ta laga bo pais, anto ora ku bo ta bai den un otro famia ku pa bo siña adaptá bo mes na e famia i i i i i bai huntu ku nan, bo sa, bo ta bo mes bèrdat, Pero ku si bo duna di bo parti bo komprendé, bo komprendé nan tiki join nan, anto bo por forma un un union ku nan ku ta siña bo ku ya bo por logra kosnan den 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 bida no. Dus einan bo ta siña ku ta ta un tiki di give and take no. Anto esei ta sigur pasobra nan ta ta hende alegre tambe, nan tambe ta ta gusta muziek. Nice. Si. I maybe a kaba na 68, e ora ei? 68. Maybe a bin bek di biaha. Mi a bin bek di biaha. Kuminsá Eigenlijk traha di biaha of kon? Si, anto eigenlijk mi ta ta haya les di kanto tambe pa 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 e opleiding. So loke mi a siña ta músika en general, pa mi por duna les di músika na muchanan. Anto mi ta ta haya tambe dus komo un bijvak, mi ta ta haya dus piano komo bijvak, kanto komo bijvak. Anto mi maestra di kanto ta ta kier pa mi a keda Hulanda fuera di e sinku aña ei pa mi bai spesialisá den kanto, pa mi hasi hasi hoofdvak zang. Anto mi ta ta bo mesa contento ke 5 aña a pasa pasobra ta bo mesa bo ta 5 aña for kas no i ta un biaha mi a bin Aruba bek dus bo ta anhela pa bai bo kas bek anto no ku mi no ta ta gusta mi ta ta gusta kanta dus mi ta ta ègt den duda kiko mi hasi kiko mi hasi despues no bo sa tòg e anhelo pa bai Aruba bek a bini anto ora mi a disidi tòg bai Aruba anto ora mi a bini e Colegio Arubano a pidi, no, m'a kuminsá na na mi muziekschool, a kuminsá kuminsá na mi dirèkt. I kolegio tambe, pero m'a kuminsá dus ku muziekschool. Anto e muziekschool a dor ku nan ta na playa i muziekschool e tempu ei ta hopi un tiki baña mee, un tiki elite ta un tiki, no. Foral di ya, unda tur hende ta tin e chèns pa e transpòrt pa nan por yega Kas di Kultura. Anto un mama bisa e direkteur e tempu ei ku mi ke du si mi por duna lès na muziekschool pero mi ke duna lès na playa, mi ke duna lès den bario. Anto si por tur bario. Dus e ora dor ku ta algemene muzikale vorming e lèsnan ta yama, anto mi a bisa oke nos ta buska kontakto ku e skolnan pa nos haya un klas. Anto primer dia Mi ta bai dus na kada biaha un distrikto, asina mi a bai Santa Cruz, mi a bai Paradera, mi a bai Sabaneta, mi a bai Noord, anto pa mi haya tur distrikto pa duna les di muzikale vorming. Nice. Maybelline tabata e prome, un di e prome dos dosentenan di kolegio ku a haya les na kolegio i a bin bek duna les na kolegio, right? Nos ta e promenan. Dus ta Wouter van Rowens ku mi. Nos tur dos ta kolegio, studiante di kolegio. Anto nos a kaba dus e mesun aña nos ta bai afó sin sa e a bai hasi ku ta bisa tekenen, a bai pa muziek. Lo sinku aña despues nos a bin bek, nos tur dos a haya dus trabou na Colegio Arubano bek, dus komo ex student, nos ta e prome ex studentnan ku a haya trabou komo dosente na Colegio Arubano, dus ami komo muziek juffrouw i e komo tekenleraar. Maybe duna les 40 aña no? 40 aña mi a traha na colegio. Anto e prome aña ku mi a traha na colegio, Durante e aña ku mi ta traha einan, mi a wòrdu aserká dor e direkteur di Akademia Pedagógiko, meneer Abraham Derksen. Anto e mes ta ta duna pedagogik, pero e tabata toka òrgel tambe, e ta ta bon den muzik. Anto e ta ta duna muzik i e ta ta duna pedagogik. Anto plus ku e ta direkteur, anto el a bisa mi, el a tende ku mi a bini. Anto mi di, ya, wèl, bo sa, mas siña pa duna lès na muzik, pero mi siña pa bai duna lès na Akademia Pedagógiko, mi ke men ku ta un nivel haltu. E di no, bo ta bini pasobra na Hulanda tur e beginjaren teorie ta basis pa tur hende ta meskos, pasobra Hulanda ta duna zwaar teorie, no? Esa pisa na conservatorium. Anto e di mi ta guia bo den e parti didaktiko kiko bo mester hasi pa siña, pasobra e bedoeling ta pa mi bai siña studiantenan kon pa bai duna muziekles na basisschool. Anto e ora Ya, mi di, mi ta tuma e challenge, mi ta yong, mi ta tuma e. Dus e ora e aña 69, mi a kuminsá traha na Akademia Pedagógiko tambe. Tambe. I einan dus e ora total mi a traha na tur dos skol, dus kombiná, dus apa despues el a bira ipa, i Kolegio Urbano tabata forma mi volledige betrekking, laga bisa, trahando na tur dos mi ta yega na mi oranan pa mi traha henter siman. Wow. Den, Asina. den caso di Maybe, Maybelline no tabata solamente, of no ta solamente un docente di musica, pero eigenlijk mirando durante tur e trayectoria aki, Maybelline Mi por considera Maybelline un productor tambe eigenlijk di varios proyecto, pero tambe compositor. Y Maybelline ta corda e orinan cua ta Maybelline su prome cancion cu maybe a kisas compone of traha riba dje of. E, bo sa el a, e tabata e prome aña caba cu mi a traha na ipa, of ta apa, sorry, e prome ta Academia Pedagogico. Haya nos di biaha cu un proyecto grandi. Pasobra tabata e 59 tabata e prome aña di Colegio Urbano. Anto e tempo ey academia ta cay bou di e bestuur di SMOA. Anke, ha. Dus ta despues el a bira apart ke ta kai bou departamento di di Academia enseñansa. Pedagogico Arubano ta kai bou di Bou SMOA? SMOA. Ok. Anke ke ta un, kon ta bisa, estudio avansá, pero e ta ta kai bou middelbaar, pero ya, e tempo ainda tin otro bestuur, dus nan hasi asina. Anto ora ku e kolegio na 69 lo a bai selebrá segundo lustro, anto ora nos a pensa, ya, kiko por bai hasi pa nos por celebra e dies aña existencia di colegio. Anto meneer Frans Meeuwis tabata e docente di teatro na Pedagogische Academie. Anto e hunto cu studiantenan a bin haya e obra skirbi di leyenda di Leo Boy, cu yama Amor di Kibaima, haye como un storia, un leyenda. Anto e ora Frans Meeuwis Huntu ku e studiantenan, pero mayoria ta di su parti, a kohe e leyenda pa hinka tur e diálogonan aden pa e por bira un musical. Anto Leo ta tin kaba den e leyenda, leu leu e e poemanan dus ku ta pertenesé na leyenda, ku despues a bira ku dor ku ta poemanan ta no tin melodia, anto ora a toka ami komo dosente di músika Pa koe tur tur e poemanan ei pa nan haya melodia pa bai den e musical. Anto ora esei ta huntu ku mi studiantenan, nos a kohe esunnan studiantenan, skohe studiantenan ku ta mas musical, pasobra semper tin ku tin por ta ripará di biaha nan tin talento. Anto entre nan Eric Rincones tabata den, Jossy Herrera defunto. Anto entre nan ku a a traha ri anto mi mes tambe, anto asina ta tin varios kantika ku nos a kanta pa e musical despues a bira konosí. Un di nan tabata e hit tabata Wacharaka ku tabata dus melodia di Eric Rincones, anto e letra natural ta Leo Boy. Anto ora a yega asina leu, anto e docente di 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 handvaardigheid a nazorg pa e Tur e trahenan ku mester bisti, anto e tambe pa e dekor, dekor. Hasta mi kasalito tambe yuda pa traha dekor. Ora ku a presentá anto nos a bai ku un orkesta live a buska músiko, tabata Eddie Bennett, difunto Eddie Bennett piano, bo ta tin un dosente, otro dosente Maat, Fanta Maat, mi ta acorda su nomber pa dilanti, pero e a toca saxofon, Arnold Beide toca trompet, ta tin percusion, cu homber di Ponton. Anto esey a bira, el a scucha e canticanan, anto Eddie Bennett a scribi e areglo musical p'e canticanan, anto nos a forma e koor cu mester compaña canta e canticanan durante e e presentacion. Anto mi ta acorda e tempo ei nos a usa e orkestbak na Casa di Cultura, e pida stage padilanti cu ta baha. Dus e orkesta cu e koor ta ebou, anto e actornan cu e solistanan cu ta ya cu tin e hoofdrol ta nan ta gin e canticanan principal tambe. Nan a keda riba natural, so nan ta actua, anto e koor ta abou. Anto ora cu e sala ta habri cu e cos ta bay cuminsa, E musical ta bay cuminsa ta tiki tiki orkest bak ta bin laira ta keda te na mitad asina. Pero net suficiente cu anos ei den, so ei bou a para pa dirigi bo por wak e riba stage no, nan ta wak bo tambe schuin. Pero esei tabata na e e ora nos a presente pa bestuur, pa docentenan, pa studiantenan di Colegio Arubano. El a kai asina na smak, asina den bon tera nan di ku tin mas hende ku kier wak e. Dus nos a kuminsá ta ripití, ripití. Mi ta kere nos a present'é sigur un dies, diesun biaha. Den Kas di Kultura. Kas di Kultura i despues nos a bai asta Kòrsou kuné. Bai te Kòrsou, bai Den e present'é. obra aki tambe tabatin Luna di Plata? Tin Luna di Plata den e kantika aki. Ku ta melodia di Maybe. Melodia di mi, anto papiamento. Eseinan dus ta mi prome komposishonnan. Ok. Come my dear, just smile contento. Pero tur ta letra di Lio Boy, no? Si. Hopi nice. Anto einan mi haña mi kontakto, prome kontakto ku Lio Boy. Anto e aña siguiente, dos aña despues, el a na mi ora e poema di Llanto di Mama, mi sa Maybelline, mi ke pa abo pone muzik pa esaki pa mi. Anto esei bira 72, mi a bin traha e melodia pa Llanto di Mama. Ku e aña aki ta kumpli 50 aña komo kansion. Un di e kansionnan di mas gustá, un di e klásikonan di fin di aña. Si. Anto esei mes, e grabashon di e kantika ei, si mi bai konta mi sa, a sosodé den Kas di Kultura, na Haltu, lokal vier, segun mi ta ta, Eddie Tromp, Eddie Tech, ku un microfoon, un microfoon, ku su reel to reel, bo sa e wielnan grandi ku ta trae asina, anto tabata dos gitara, nos tabata dus Lila Richardson, Elvira, Milen, Shalene Tromp ku mi, kesa sinku nos ta kanta. Dus Lila, Lila, Shalene. Shalene Tromp, Milen, Ares, Mika Thiel, ku mi, nos ta sinku. Ok. Anto e dos gitara, un marakista, Ricky Geerman, toka maraka. Anto Fan, Fan Ras, te, mi ke sa te otro gira, gitarista, hunto ku Edwin Kok, kasá di Lila, e Lila, tempo ei. aha. Un microfoon. Dus algun testing pa wak pa haya balans entre instrumentnan y stemnan, ok, esaki, hala esaki, hala esei. Un microfoon. Esei a bai, e grabacion a bai, el a bai riba disco 45 y nan a keda tok'el pa hopi aña largo. Wow, beautiful. Si. Awo, maybe mi tin, mi tin ku bai tuma un rato un break comercial, pa ora nos bin bek nos combersa un tiki mas di, di, di e exitonan despues, etcetera, etcetera. Y Claro, cordando abo tambe cu ta mirando riba e homenahe cu ta bay tuma lugar dedica na Maybelline Arends Cruz dia 30 di november djaranson den Casa di Cultura. E lo ta un homenahe di gala. E ta un evento di gala pa tur esnan cu ta interesa pa tey pa celebra cu Maybe pero tambe pa pa dun'e e danki aki pa durante asina hopi decada por a dedica y y y esforsa su mes Pa desaroyo kultural di nos isla, si bo ta deseá di tei e dia aki, bo por manda nos un mensahe na 569 5442, pero lo tin karchi optenibel tambe na Kas di Kultura. Nos ke gradisí tur esnan ku ya uni nan mes na e proyekto aki. Bo por imaginá bo un homenahe musikal di algun ora pasobra e komposishonnan i kansionnan ku Maybelline a zòrg pa pa bira doño di nos kurason i parti di nos di nos memoria i parti di di varios di nos selebrashonnan lo ta parti di e konsierto aki i bo por djis imaginá bo ta kuanto kantante i kuanto grupo musikal i orkesta lo tin e anochinan. Entonces lo bira un tremendo anochi un biaha mas. Si bo tabata tei dia prome di dezèmber 2021 Den Cas di Cultura p'e homenahe na Jossy, imagina bo un otro anochi tremendo caminda bo por disfruta di e miho artistanan y e miho musica cu Aruba tin pa ofrece. Pues percura pa bo tey 50 florin so pa entrada. Nos ke gradici Ministerio di Cultura, nos ke gradici Departamento di Cultura, I nos ke gradisí Seitar i tambe Unoca ku ya uni nan mes pa brinda sosten na e proyekto aki. Nos ke gradisí e kompanianan ku ainda ta demostrando nan interes pa pa ta forma parti di un homenahe na un baluarte kultural asina importante di nos isla. Pero e anochi aki tambe nos lo bai mira kon Maybelline ta bai risibí Premio Nashonal Krioyo di Oro. Abo no bai niun kaminda pasobra nos tin hopi mas pa kombersá. Durante break comercial Maybelline me estaba puntrando mi, hey, by the way, ripiti. 569-5442 ta puntra mi, e tin hopi hende ku ke karchi, unda precies? Djis manda bo e mensahe nan, 569-5442, nos ta percura pa reserva bo karchi, nos ta percura pa bo haya bo karchi, pero si acaso bo ta desea tambe, nos ta bai anuncia pronto ora ku e karchinan ta kla, pasobra e karchinan no a sali ainda, nan lo ta obtenibel na Kas di Kultura tambe, na balor di 50 florin. Mi ta hopi sigur maybe ku den tiki tempo e anochi aki lo ta sold out, mirando kuantu hende lo kier selebrá ku maybe, kuantu hende lo kier eksperensiá anochi akinan, i i i kuantu hende ku a nominá maybe lo kier tambe eigenlijk mak mee ku nan nominashon a bira ku ku el a bira un realidat, no? Dus ku Maybelline ta esun ku ta bay risibí e premio aki. O maybe nos a papia di maybe su infansia, maybe su hubentut, Maybelline su eksperensia bibando na Hulanda, I algun proyekto, inkluyendo un kansion ku a bira unu emblemátiko ku Maybelline tin un parti elemental di di kreashon di dje ku ta Llanto di un Mama, ku pa hopi tempu tabata un di e kansionnan ku tabata hasi kurason moli di vooral e mayornan ku tin yunan bibando afó, pero tambe di studiantenan ku ta bibando afó pa hopi tempu. Specialmente durante tur e tempo cu no tabata tin tecnologia cu cu awor ki ta un message bo ta manda, bo ta just haci un video call, anto ya, bo ta papia cuanto cu bo kier, pasobra e no ta manera e temponan ey. Bida ta sigui y den e parti personal, by then ya mi ta imagina Maybelline a conoce Lito caba. E aña aki Maybelline a cumpli cuanto aña casa cu Lito? 52 aña casa. 52 aña. Esey ke men Maybelline nan a a casa na aña 70. Ok. A casa october 70. Ah, october 70. Ok. Lito Maripara semper tabata un bon un bon ya sowieso un bon casá, un bon amigo, pero un bon supporter tambe eigenlijk di Maybelline, no? Pasobra e cas ey tabata habrí semper pa ken cu ke yega, ki ora cu ta y semper mi a pensa Lito tin hopi pasenshi. E tin hopi pasenshi y e tabata nunca a stroba mi pa eherce mi, mi talento of mi trabou, no? Y E ta hasta yuda mi con el, pasobra ora cu mi tin muchanan ta train cerca nos, cu tin bia mester worde hiba casa of mester worde busca, nos tin un presentacion, anto nan no tin auto of nan mayornan por trece nan, Lito cu mi ta bay, ta yuda mi, nos ta pasa tur rond pa busca e muchanan, despues bolbe hiba nan cas, y tin nan ta yama, hasta nan ta yama papa Lito, no, pasobra nan a costuma cune, ta lanta asina costuma, so mi ta bisa mi ta asina feliz cu e nunca a stroba mi pa mi Ehersé of desaroyá lokual mi talento ku mi tin of e trabounan ku mi tin. En, en kambio e ta yuda mi, pasobra ora ku nos tin sierto presentashonnan ku mester tin sierto kosnan mester wòrdu trahá manera manera di e komedia di Pasko ku tin e pesebre. E ta traha e pesebre pa mi, Juist. Un biaha nos ta graba na Telearuba, anto mi ta tin mester di kasèt, pasobra einan tempu ku ya, tempu nos ta bai live, pero despues ta tin e tempu ku bo ta bai Bo ta bai ku kantika bo mester tin e pistanan ta riba kaset no. Ata ora mi check mi pistanan, wat mi a lubida un kaset. Yama via Telearuba, via telefon, yama na kas, Lito tal kaminda mi a laga un kaset, mi mester dje pasobra mi ta kòrda si ta Lilian of ta kua di mi nan mester kanta kuné. Ate Lito ta bin bai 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 trese pa mi. Si, i mi ta bisa bera bo sa si mi kisas kasá ku otro hende ku no tin e pasenshi ei òf no a duna mi e libertat ei lo mi no por a hasi e trabounan ku tur ku mi a hasi, tur loke mi a hasi i ku tur grupo. Dus te ainda dus sea ta ku tempu Young Voices ku ta hopi aña pasá i awor ku mi lansha ainda e ta uni ku nan, bo sa e ta bira pa nan tambe un amigo. Korekto, pasobra Si e no tabata tin e actitud ei asina, por ta e cas tambe, e lo bisa maybe no, esaki ta area priva y aki nos no ta bay ricibi hende, pero basicamente esey ta un cas cu ken cu ta por yega y ta hopi hende tabata yega maybe. Y tempo cu nos ta train, pasobra esey ta un cos, mi mes ta train, cu manera cu bo ta bisa nan, nan ta bisa mi ya, mi ta hopi druk, mi ta cu cantamento paki paya, pero semper mi a inclui mi yunan tambe, no, como a haci, manera tempo cu Igor ta chikito, E e ta lanta ma ripará ke ta musical dus mi ta kanta kuné ku kuarta òf gitara mi ta siñ'é anto mi di e ora mi di ah buska dos amigo pe pe nos ta buska e ora ta ta Ricky Figaroa ku Gerichi Laclé Gerrit Laclé nan for anto e ora mi ta ta train ku nan kanta kantika pa nan tres kanta huntu pasobra ta tin show di matinet mi sa si bo ta kòrda ta Martha Figaroa ku Imelda de Cuba nan ta tin show di matinet tur weekend kos spesial pa mucha. Ma ta tur ora nan tin mester di kantika. Los ora mi a train Igor nan nan ta train kanta moe. Esa kantika nan hou un kos di mucha semper. Ami ku mi gitara ku nan, hou un gitara ku nan. Anto mi ta kòrda. Ora e yega nan di pero mi mi ser a kanta mi ke sa ta pa un un miss miss little miss algo asina na un di e hotel. Mi bini ku yama e grupo. Mi di ta bon mi tin nomber pa e grupo. Kiko drenta mi den storia di Tres Cochinitos. Mi di, e nan mi ta kòrda e Tres Cochinitos nan, de drie kleine varkens nan, de drie biggetjes, de drie biggetjes. Ku tin e wolf tambe den e storia. E wolf, si. Esei drenta mi ku tin tres aden, mi di, ai, tres biggetjes. El a keda asina. Los tres cochinitos. Ora mi bira grandi, mami por a duna pensa otro nomber pa nos. Lo ta p'esei grupo no a sigui tambe, pasobra nan no ta kier ora yama Nan a cochinitos. kanta te ku nan ocho, nuebe aña, pero nan a kanta hopi bia na televishon òf na kos di di bisa aktividat pa mucha, elekshon di mucha na na hotel, Kas di Kultura tambe ta tin algun kaminda ku nan a kanta. Anto Jaira semper a kanta ku mi den Tutti Frutti. Anto den nan den den nan su grupo di edat nos a lanta un grupo spesial ku yama Starlight anto nan ta ta seis mucha muhé anto nan tabata mas tantu ta pa hasi mas baile mientras tanto ku e solistanan di Tutti Frutti tabata presenta ora nos ta presenta na Bon Bini festival riba djamars. Dus tòg nan tabata involukrá den. Nan ta involukrá anto Jair a bai mee asta un biaha pasobra nos a bai ku Tutti Frutti a haña chèns pa kanta na Carifesta na Trinidad. Der un biaha nos a bai Trinidad anto Jair a bai komo un di e bisa chaperonnan pa tòg miti yudansa pa weta pa e muchanan. Nice. Awor Maybelline a menshoná Igor i Jaira. Hopi hende no sa ku Maybelline tabatin un di tres yu, ku eigenlijk ta e promé yu, ku ta Carl. El a nase na aña setenta i 72. 72. 50 aña. Pero e no a yega su promé aña. No. El a. Pero esaki ta un storia ku maybe no a ègt papia kasi nunka di dje. Mi por imaginá dikon tambe, no? Pasobra un mama pa pèrdè su yu, e ta e ta algu hopi grandi i hopi duru pa un mama pasa dor di dje. I basikamente hasi 50 aña. 50 aña, si. Na bida lo el a kumpli 2 di novèmber awor lo e kumpli 50 aña. Lo a kumpli 50 aña. Wow. Nos no ta bai den detaye kiko a sosodé. Mi ta imaginá ku hopi hende ku tabata e tempu ei na bida por a kòrda sí ku el a pèrdè su bida trágikamente. Trágikamente. Kon esaki ta impaktá un hende ku ta stima músika, ku ta stima mucha, ku ta stima ta den hende? Kon el a impaktá Maybelline? Wèl, tabata hopi hopi duru. Anto e tabata asina ku, ya, pa mi e momento ei mi a pensa mundu pa mi a kaba. Pasobra bo ta pèrdè bo yu, bo promé yu. Anto mi di, i ami ta duna lès di muzik, kon mi ta bai sigui? Anto e tabata hopi duru pasobra e tabata ku mi por a wak yu chikitu, mi rumannan ku tambe ta tin yu chikitu, mi ta por a wak nan, mi por a karga niun baby mas, mi por mucha, mi ta por. Anto e tabata gewoon, ya, tabata hopi dolor, doloroso, no? Anto e ora e ta eindelijk ta dokter, di dokter di kas, dokter Scheffer, a bisa mi despues dos siman, e di, meisje, ik geef je geen AO meer, je moet gaan werken. Wie dokter, hoe kan ik gaan werken? Ik huil de hele tijd. Ik, en ik geef muziekles, hoe kan ik muziekles geven? E di, meisje, ga werken, geef je geen AO. Je zult me later dankbaar zijn. I mi ta kere si e dokter ei no a bisa ke e no ta na mi AO mas, lo mi ta kere lo nunka lo mas supera e tristesa ei ku e kos ta kousa, di dolor ku el a kousa. Pasobra ta dor ku bo ta bai traha bek, aunke ta muzik, pasobra mi ta para den klas, mi ta den les, awa ta kore den mi wowo, pero ya. Bo tin reunion di skol, bo ta prepará bo lèsnan, bo mester kijk na, anto e tarea ku bo tin pa duna bo lèsnan, pasobra mi ta traha na kolegio, mi ta traha na akademia pedagógiko, e ora tiki tiki bo ta kohe bo sa e rutina ku esei ta e drai ku bo ta care bèk pa otro hende, ku nan tambe tambe ta sigui konta no ku bida ta ei. Anto despues di dos aña dus e dokter mi a bisa mi, e di, Mebelin, pa bo tog bira mas fuerte den e pèrdida ku bo ta tin, bo mester sali na estado bèk. Esei ta e úniko forma, pasobra si no e ta keda duru. E bèrdat, era, ya. Kon. Igor a nase despues di tres aña despues. Ok, despues di tres aña i e ta bira un alegria inmenso bèk pa famia. Sí, pasobra bo ta spera, bo ta bisa ya, bo tin un baby trobe na kaminda i ya kada un mucha ta diferente tòg, bo ta bisa ya, ta ta Dios su boluntat i mi ta kontento ku mi por a sali na estado bèk i tòg gradisí pidi Dios pa yuda mi, pa guia mi ku tòg bo sa ku pa no laga e E tristesa di di Carl stroba mi den mi alegria ku tòg tin un yu ta trobe na kaminda. Sin embargo, mi ta imaginá ta algo ku ta keda semper un kaminda, no? Dus e experiencia i e tei, no? Sí. Manera ta bisa e herida ta sera, pero e sikatris ta keda. Ya. I e sikatris ki mi por imaginá ku ta un sikatris basta grandi. Pero awor kon e experiencia ku Igor tabata e prome añanan, Maybelline tabata semper extra cauteloso dor di loke a sosode ku Carl? Sigur. Sí? Aha. Bo ta kira, bo sa, bo ta bira mas, mas intim, mas miedu ku kada rato kiko ku por pasa, no? Pero e, ya, bo ta bira tòg felis ku e tei trobe i. Ya tur e preocupacion pa weta pa un baby trobe ta bini ta trece alegria ya. Ki ki for di un persona cu a pasa den e tragedia aki. Maybelline su prome yu no a yega su prome aña y mi mi por imagina con horibel el a sinti ora cu tur cos a caba di sosode. Tin mas mama cu ta mirando cu sea a perde nan yu na baby, ora nan ta na baby of un edad mas grandi, cu, cu, cu kisas ta puntra nan mes con mi ta bay deal cu e situacion aki, tin di nan cu por ta recien a perde nan yu. Ki conseho Maybelline Arends Croes por duna un persona asina? Mi ta bisa semper, loke a yuda mi hopi ta mi a keda confia den Dios, aunke cu di ora cu accident pasa bo ta bisa dicon cu mi, pakico Señor, dicon Señor, pero toch Dor ku mi ta un hende hopi, dus mi a bisa mi ta hopi dediká na misa tambe, pasobra mi tin mi kor ku tur ora ta kanta na misa, anto mi ta resa masha hopi. Bisa Dios duna mi e forsa pa mi por sigui dilanti. Tur ora mi ta ta resa masha hopi, mi ta kere ta Señor ta ta ayuda mi tambe pa yuda mi pa sali, duna mi e forsa ku no matter kiko pasa pa step forward, sigui bai dilanti. Pasobra mi ta kere ku mi so no, pero pero henter famia no, dus nos famia tur. A yuda mi hopi, Lito, pa vang mi op, como ta bisa. E tambe ta sintié, pero bo mester hende hopi tin bia ta expres'é menos. Menos. E tambe mester ta sintié como tata. Pero eh, ami ta bisa gewoon resa hopi i, i, i pidi Dios yuda bo, e ta na bo forsa. Pasobra kon ku bai bin tin bia, anke tin bia bo ta pensa kisas Dios a laga mi, bandona mi, pero e ta ei pa bo. Anto por lo menos bo ta kere, bo ta haya e forsa bek pa stap dilanti. Despues di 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 es experiencia ey, Maybelline a menciona claro cu Maybelline a sali na estado di Igor. Pero dje tempo ey pa let's say e proximo dies añanan tabata tin presentacionnan cu tanten cu Maybelline ta riba e scenario Maybelline a sinti cu mi mi no por haci esaki? Sí, mane ke kantin kantika Llanto di Mama. Tabata un kantika dor cu tur aña nos ta ta kant'é, lo bisa kant'é hopi. Anto despues di e e e e accident tarda mi Basta aña promé ku mi por a kant'é sin ku mi karganta ta sera, sin ku mi ta kròp, sin ku mi ta yora. Dus a tarda hopi promé ku mi por a kanta. I ámbos a sosodé mesun aña, tòg? Ablief? Ámbos, dus e pèrdida di Carl tabata na 72. Tres, no. Ah, 73. El a nase 72, el a muri 73. Ok. I e kanshon a wòrdu kreá na 72. 72 mi a trahe, sí. Dus el a nase mes aña, sí, sí. Sí, ok. Esei ta manera un link kuné bo por bisa, sí. Korekto, sí. Entonces ei, vooral e kantika ei, sierto kantikanan tabata pone mi yora, bo sa, tabata sera mi karganta, des kosnan ku bo ta bisa bo por hasi. Okay. Pasobra mi, si ami no menshoná, pero mi tabata duna lès, mi tabata duna lès na muziekschool, atardi den district. Anto despues ku mi a pèrdè mi yu, pèrdè Carl, mi no a bai traha mas den district. Kon bin? Pasobra mi ke men portá mi mester ta mas na kas. Dor ku e dia ku ei mi tabata kel aksidente a susedé, mi tabata afó. Te ora mi di no. Anto di dia mi di, mi a gradisí muziekschool ku mi, aunke kuantu mi a gusta duna lès den distrikto, pero e ora mi a kuminsá duna lès gewoon na kas mes. Mustache? Duna lès na kas mes. Ey, bin kinan. Sorry. Bin kinan, Chochi, bin. Ku Maybelline ta konversando, Masters ta bai trese bala net awor. Awor maybe den dékada 70 a sigui varios éxito, a sigui varios proyecto ku Maybelline a forma parti di dje. Ami no por imaginá um, pasa den tur esaki i ainda no djis kompartí komo mama i komo kasá, pero sigui kompartí ku asina hopi hende. Pasobra Buscando den asina hopi informacion mi ta mira cu Maybelline a forma parti importante di varios organisacion y festivalnan, por ehempel. Bo ta tin festival di Oti, Voz di Oro, Voz Supremo, djey a bin Vosilandia den decada 80. Anto hopi bia ta ta duna como boluntario eigenlijk. Voluntario, tur ta boluntario, si. Coro den festival di tumba. Nacional. I for di un prinsipio, Maybelline, nan mi kier a yega, Maybelline tabata tambe forma parti di e komishon ku eigenlijk ta prepará Aruba pa selebrá su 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 dia nashonal, su dia di himno bandera. Awor, promé ku a yega na prepará Aruba pa selebrá, mester a eigenlijk prepará e símbolonan ku ta selebrá. Símbolonan di identidat. Na yanüari 76 Maybelline ora a aserká, Maybelline ta tin apenas 30 aña Sí, di 29 edad, mi ke sa sí. 29, pa pa forma parti di un komishon meimei di Padu Lampe, Hubert Boy, ku ta hopi mas grandi ku mi Sí, di edad tur e mas tempu. bieu, sí. Rufo Odor, Eddie Bennett, Bennett. ta kòrda mi wak e Leo potret Boy. aki. Pa bai kisas traha riba un konseho pa por yega eventualmente na un himno Himno nashonal. nashonal. Den e documentario aña pasá ku nos a hasi komo tributo na Padu, mi ta kòrda Maybelline a konta un tiki di e proseso ku nos a yega pa e di tres kuplet di himno di Aruba. Mi ke laga esaki pa e documentario ku nos ta traha riba dje pa lansa. Pero un kos ku a keda ku mi ta e e ora ku Maybelline a deskribí na mi aña pasá kon e sintimento tabata pa a dirigí e koro ku pa promé bes a kanta un himno, e himno ofisial di Aruba, kon el a sinti dirigiendo e koro aki pero tambe mirando e bandera bai laira. E ta un sintimento ku segun mi ainda Maybelline no ta lubidá. Ainda No tin. ta lubidá i hopi bia 18 di mart ku mi tin e honor pa por kanta des e Aubada anto ku e bandera ei ta bai ariba anto E momento ei ta bin bek, no? Anto bo ta bolbe sinti e, ya, e emocion ta drenta bo trobe. Anto tin biaha mi ta krop djis di wak e bandera bai, bo ta kòrda trobe e momento ei den stadion yena ku hende. Anto ku abo komo un hende hoben ku kor di mucha ku ta eigenlijk no ful prepará, no ta ta sa, ta tin tur e honor grandi pa kanta e himno ku a bira ofisial. Anto Ya, ta un kos mi ta bisa, ta un sensashon ku ta kere hamas den mi bida mi ta lubida. I einan tambe Maybelline su amistat ku, òf mi por konsiderá e amistat ku Betico a sera mas, pasobra Maybelline konosé mi ta imaginá pa hopi tempu. Sí. Komo dosentenan i personanan ku ta hopi artístiko. Sí, i parti di famia, no? Oké, ta famia tambe. Famia, nan ta famia, dus. Primo di di mi di mi mama, si. Ok. Un, un otro kos ku ku mi sa ku Maybelline no ta gusta papia riba, pero um, te puntra Maybelline toch. Maybelline tabata parlamentario tambe. Sí. Di di Aruba pa un un epo un, un Kortico. temporada hopi kortico. Pero mi, mi ta haya great ku e ta un kos ku Maybelline nunka tabata papia ku niun studiante, ni un mayor, pero Maybelline bai riba lista. Ma bai riba lista, Ki, sí. ki, nos tin esei en komun. Eh, kiko ta pone ku un artista eigenlijk ta sinti ku tòg e por, den kaso Bueno, di Maybe, di kon eigenlijk Maybe mi hasi? no, ma sin, no ku m'a sinti et, m'a wòrdu aserká. Aha. Eigenlijk Betico no a aserká ami, a aserká mi mayornan. Ah, ok. El a aserká mi mayornan, papia ku nan si, nan ta ta kier un hende. Tòg un tiki konosí, pero den playa pa haya un hende. Yo sa ku Maybelline lo por bai. Mi di, ah, mi ki mi ta hende di muzik, mi ta hende di politik at all. Mi sa, bo sa, mi sa bai den Sí. poli. Anto ora mayornan papia ku mi, sí, pero ta djis pasá pa tempu kòrtiku, lo mester bai largu, pero anto mi di, wèl, si mi bai pone mi mas abou riba lista. Mi no ke mi no, anyhow, ora papia ku mi kasá tambe, so ya, anto mi so ta bai disidí papia ku ne, mi sa kiko mi mayornan, kiko ta e pro i kontra, i mi sa, i mi tin ku tin un forma ta konvensé bo, no, dus el a papia ku mi, konvensé mi, di ok, mi ta akseptá. Ma bai pero pone mi mas abou. Lugar, mi di ku no pone mi mas abou. Lo pone mi kesa numero ocho, mi kesa mi ta ta. Oh, wow. Pero no sabiendo ke mi numero ocho, mi pensa nunca kiko por ta e consecuencianan ku ora ku ku nan a gana, anto esun mester bira bai minister, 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 e otronan ta bini aan bod pa bira. Dus wel, pero nunca mi kier bai dus e e eilandsraad. Ok. Anto ora na Mi a bai como statenlid. Pues, Dus miembro di na Staten, di tur e reunionnan tabata na na Kòrsou. Kòrsou. Staten Wow. di, di e tempu ta Antillas ainda, no? Antillen. Sa ki tabata ki aña maybe mas o menos? 1983. Mi a keda te 83. 1983 te 85. Net bo ta bisa na kaminda pa e Ja. Status Aparte. Ok. Esaki a interferí ku e e e parti musikal? Bo Pues sa a den stroba den sentido. sentido ku kita hopi Wel, tempo? Bo conoce con mi ta? Señor con mi no ta tur hende di politiek. Mi no a bisa niun alumno, niun docente, niun hende di cu mi ta duna les na cas. Mi parti niun flyer, mi pidi niun mayor. Mi tin di nan te ainda no sa mes cu mi tabata riba lista mi ta kere. Y ni na colegio, ni na pedagogische academie of ta IPA KBTB. No, apa, si, pedagogische academie. Mi bisa niun. Mi puntra niun pa bota pa mi, pasobra mi mi ke men esei mi no a bai dor ku ta mi mes tabata kia nan a aserká mi, anto eindelijk mi a sinti ku ya mi ta komplase mi mayornan Betico a konvensé mi, mi ta bai pero no ke tabata den mi liña. Ya, oke. Anto ora tòg mi a bai anto ora mi ta ta kontento ku tòg e e tópiko ku a bini tabata e derecho di hende Sí, mi muhénan. quier bai puntra pasobra si Maybelline ta menciona e aña nei, ta e aña nei e tópiko aki tabata hopi presente. Sí, aunke no ta tur kaminda e lei a pasa ainda, pero tòg a logra basta ku hende muhénan haya dus basta igual pago pa e mesun trabou, no? Trabou, Sí. ok. I Maybelline tin un, un Maybelline ta sinti ku Maybelline sowieso ta tin un parti importante den esaki, den e. Siendo e úniko hende muhé tambe den e sinku miembronan e tempu ei den Staten. Wow. Anto e ora tòg mi ta kere tabata e ora mi ta a prepará un charla tambe pa de bo sa pa bin na defensa di e e wet ei ku lei ei ku mester a bini. I Maybelline a a hiba e charla aki? Aha, ma Maybelline tin un un tin notulen di dje of pasobra mi sa si e grabashon nos lo por haye. Antillas por ta tine. Mi ta wak kon nos por yega na e cha. E hopi interesante pa haya esaki pa skuch'é. Pasobra sowieso den notulen e mester por ta. Anto e tempo ei bo no ta haya, awor bo ta haya liber komo bo ta miembro, si bo ta parlamentario bo ta liber. Tempo ei bo ta haya vrij pa bo bai e reunion. Dus mi ta traha na skol. Oh. Traha na skol, anto nan ta bisa bo tal dia tin reunion, dus delantá bo ta, dus e skol smoa wòrdu pone na altura, anto ora bo ta haya toestemming pa mi bai reunion. Anto ora den avioneta nos ta bai Kòrsou, mi ta bai, ta bin mesun dia bèk, atardi bèk, pasobra e reunionnan mas tantu ta den dia, mainta ta tuma lugá. Nos ta bin bek, nunca ta keda drumi, nos ta bin bek mesun dia bek. Pero maybe eri a mak mei toch wel di cerca eri e proceso di a yega na status aparte. I mean, sowieso pa zorg pa Aruba tin su simbolonan nacional, cu tabata parti importante eigenlijk di por convence mas hende pa e lucha aki. Y si ta te na 85 ongeveer, maybe mak mei basta di, di, di cerca, no? Di cerca, Mi ta hopi seguramente. nice cu Maybelline a mak mei asina hopi cos den historia di Aruba. Pero Jamie ta corda Maybelline a conta mi di un otro, un Despues otro a bira un, a mi me traha e lema, Wel muziek en geen politiek. Serio? Maybelline a traha e lema ey? Mi me, pa mi mes, no? Pa mi mes. Ok. Dus despues di esey mi di no, bo sa, e politica no, no ta pa mi, ke ma, ma, ma hasi tur mi best, hasi mi esfuerso, aporta locual mi por aporta cu mi conocemento dus pober di di politiek, ma aporta loke mi a sinti cu mi por a aporta, pero Pero te mi a cierto sinti punto, pa toch, cierto suficiente. punto, si, suficiente. Awor maybe na aña 85 segun mi tabata, a yega un otro, un otro reto, un otro Si, challenge. lago. No, pa maybe, personal, segun mi. Ta tempo cu maybe a haci un operacion. Ah, sí, tambe, 85, sí. Tata Lago no sí era, pero 85? 85. Paso riba nivel nacional e challenge tata Sí, lago. sí. Pero Maybelline eigenlijk a maak mee algo Sí, ku personal, sí. ku No, mi ta kore e luna, sí. Mi tabata kuminsá haya hopi, mi ta bira hopi heers. So mi ta duna les na colegio den un local grandi. E ta local, no 17, sigur mi ta 27 ariba. No ta tin airco. Sí, 27 ta ariba, Ariba. den No ta skina. tin airco den e skina, anto e local ta grandi, no? Ta hopi grandi. Anto ora bo mester bròmernan, outonan, tur ku ta pasa heen en weer, anto ami bo ta papia, anto sin pensa bo ta halsa bo bos un tiki pa bo por komuniká ku bo klas. Anto vooral dor ku ta mas tantu hopi bia ta muziek, men bo ta kanta, bo ta bezig ta kanta ku instrument. Anto ora e dòkter a bisa mi despues ta kere dor ku mi a traha hopi aña einan den e klas einan sin sin airco i sin usa ya ta tin eksistí e tempu ei ku bo tin sa bisa wireless mic of headset bo por usa mi a forsa mi stembandennan anto mi a kuminsá haya dus polip mi a krea polip. Anto mi ta ta kuminsamentu siman stem ta bon habrí, pero ya ku a ta bira banda di djarason djueps mi ta kuminsá bira heers pa djabièrnè ta stem ta sera hopi. Anto e ora e nos a bai nos tabata ku fakansia afó mi di nos ta chèk afó na Miami nos tabata ta toevallig nos ta mester a bai mi ta si ta pa bowling nos a bai mi ta kòrda pasobra mi ta tanga bowling tambe. Hopi aktivo den deporte tambe. Si anto e ora nos a bai tuma un Mi ta bisa second opinion ya, enton e dokter a bisa no, mi tin polip berdad, pero e ta un operashon masha simpel, ta meskos ku amandel. Anto mi ta kore mi ta bisa dokter, pero tende aki mi trabou ta jufrouw di muziek, mi ta duna les di muziek, dus mi mester mi stem tanto komo dosente komo kantamento, so mi ta kanta. No, ta den dies minüt ta kla. Wèl, ora ku e operashon A kaba dokter bisa mi ku mi por keda mester keda seis siman sin papia. Dus ata mi ta kana ku notitsi pero nos a keda Merka pasobra ya nos ta despues di operashon bai bin Aruba bek. Nos a keda seis siman mi ta kaminda dus ta skibi skibi skibi. Seis siman a pasa purá pa mi pasa kohe mi gitara pa mi kanta bek. Kohe e gitara toka Stemmen ta sali. Mi di, ai mi Dios, ta kiko a pasa? Por ta e kantamento no ta bai ainda, pero papiamentu si. Anto ora mi di, laga mi warda dos siman mas, mi mes ta papia ku mi mes, no, warda dos siman mas, anto ora por ta e stem ta bin bei. Bolbe koe e gitara, despues di dos siman purba, e stem no ta sali, bo sa bo ta kustumá dal kantika ta den tal akord bo ta kant'é. Mi di, ai mi Dios, e ora ban buska afspraak ku dokter pa bai wak ta kiko ta e problema. E ora bai na dokter, e keelarts di Aruba, el a chèk mi di, wèl e mester bai chèk e paden, el ta pasa un aparato ku nan ta wak riba monitor. E di ku mi, wèl Maybelline, nan a kita bo poliponan bèrdad, nan a kita e karnenan ku ta ta krese, pero nan a kita bula pida stemband afó. Dus, met ku otro palabra, mi no por kanta nunka mas den e tonada ku mi tabata kanta, den e tonada di hende muhé. Pasobra unda ku nan a bula pida stemband afó, ta ta nèt e tonada ku bo ta bisa ku ta e parti, ya, femenino di di un hende muhé, no? Pasobra bo tin bo tin bo borststem ku ta abou, i bo tin bo kopstem, i bo tin bo middenstem ku ta, nan ta bai e tereno den kual bo ta usa pa kanta, anto esei no ta tei mas. E dokter bisa, ya, kisas bo por bai Hulanda tal kaminda, nan por yen'e ku, mi di Julie, nan por mi sèmbant kaba, bo bole bai pa nan sigui freg'é. Dus ta mi barika yen ta yora atrobe pasobra mi hèrmènt pa mi duna lès. Mi mester duna voorbeeld kon ta kanta, vooral na na pedago akademia pedagogico pa mi siña nan pa kanta den sierto tonada pasobra muchanan bo por laga nan kanta abou, bo mester laga nan kanta den nan kinderstemgebied, den nan tereno di di tereno di mucha. Anto ami mes no por kanta mas einan. Dus e kos tabata traha riba mi, dus m'a yora, m'a yora. Pero ya, life goes on. I kon life a go on? Te ora ku m'a ripará ku mi ta kanta sí, pero tur kos mi ta kanta ocho tono, dus un oktaf, esun sa di muzik, oktaf, ocho tono mas abou ku normal. Seki men mi ta kanta mes abou ku hende hòmber, de stèm di hende hòmber. Anto un hende ku a yuda mi masha hopi pa saka mi for di e abismo ei tabata Sergio Chieloy. Ku no mi ta hopi kustumá kuné pasobra nos ta e ta traha kantika pa mi, e ta bo sa komposishon pa Tutti Frutti pa mi etsetera. E di Maybelline ta tene temporada ku mi a bai lo kumpli bintisinko aña den enseñansa. E di mi ta bai traha un kantika pa bo, anto bo ta kant'é ku bo stèm, ey bo por kanta, bo ta kanta stèm abou ta nada. Bo por canta toch? Mi di ok, mi ta tuma e kurashi, mi di, anto ta el a traha e danki Señor pa mi gradisí, el a traha ku letra, so el a puntra mi di kiko se trata, mi di gradisí Señor pa mi bida, pa mi kasá, pa mi famia, pa mi yunan. Anto Sergio a traha un preciosidad di kantika, anto mi a kant'el dia ku mi a hasi e sakrifisio di misa, nan santo sakrifisio di misa, anto mi kor a kanta, anto ami a kanta e kantika ei komo solista. Den e stem abou. Anto esei, ora ku mi a kant'é ku hopi hende tòg bisa mi, Evelyn, pero bo a kanta e ta zona bon. E ta bou, pero e ta zona bon. Anto el a na mi kurashi, bo sa? Pa sigui. Pa sigui tòg dilanti. Anto ku mi muchanan di na skol, mi ta bisa nan ku ora mi kanta pa nan no imitá mi, pasobra mi ta kanta ku stem di abou di hòmber, mi ta tok'é na piano bisa nan, toka kanta loke mi ta toka e haltura di mi piano. Anto mi gruponan dus Tutti Frutti, Melange nan a bin kustumá kaba ku ora mi kanta vanzelf nan ta kohe e oktaf mas ariba. Korekto. Por eso nan nobo na Akademia Pedagógiko mi mester siña nan, splika nan pa no nan rabia ku mi ku ami mes komo dosente no por duna nan e ehèmpel ku mi ta eksihí di nan pa nan si mester kanta den tonada di stèm di mucha. Dus si nan ta kosnan ku mi haña mi ta lucha kunele, bringa kunele, pero ya, sigui dilanti. Papiando di lucha maybe, di biaha eigenlijk, pe pe loke ku Maybelline ta luchando kuné awo, ku ta e bista. Esaki ta algo ku ku manera Maybelline a splika, lastimamente ainda no tin no tin kura p'e. No. Maybelline ta wak mi awor aki, right? Pero Maybelline ta wak. Mi ta wak wazig. Mi ta wak un, un, un banda di wowo, mi ta wak e otro. Ok. Mi ta wak e forma, pero mi ta wak bo nanishi, mi ta wak bo boka. I, i kon. E koló, mi ta distingui koló si, mi ta wak bo ta na algo skur bisti. Kon ta yama e kondishon aki? Wel, loke mi tin dòkter ta yam'el dus macula degeneratie, dus degenerashon di mi macula, degenerashon di mi retina. Ku e manera dòkter a splika mi, e selulanan ta seka, nan ta muri bai, pero mi no ta haya nobo su lugá. Ok. E. El a kuminsá na un wowo, dus esei a bai, mi wowo drechi a bai ful, anto e banda robes tambe a kuminsá. Kon maybe ke man bai ful? Maybe no tawa nada ku banda? Esei e ta, e ta, e ta, mi ta wak kuné, pero tur deformá. Dus si mi tapa esaki, tur kos ta deformá. Dus e ta misvormd, si. I e ta sosodiendo ku e banda links Links tambe? a kuminsá. Dòkter bisa mi ku e banda links tambe a kuminsá duna e mesun síntoma ku e banda drechi. Kon maybe ta deal ku esaki mentalmente? Ta duru. Sí? Mi duru, pasobra mi trabou ta hopi. Ya, foral ku muzik, mi por lesa muzik mas. Mi ta, mi mes ta skibi kantika, mi ta skibi notanan, oke, despues bin computer, pero mi ya ta na man, mi ta skibi tur kos. Por a pinta e notanan kasi meskos ku gedruk nan ta. Awor mi tin e muzik, bo tin e notanan, bo tin e tekst abou. Mi por mi por lesa ku mi tin e ligeresa mas pa lesa pasobra mi por wak e tekst, e notanan. Mi mester fiha tin biaha koe un vergrootglas pa wak si ta riba e e e e e pentagrama, e notenbalk, si e noot pintá ta riba e di dos liña òf ta riba e di tres liña, mi no ta wak. Esei ta duro. Pero asina mes maybe ta sigui. Tin algo ku ta ku ta pusha maybe pa maybe si. Mi ta admira ku ki masha hopi mes den maybe. Um, tin biaha mi ta wonder si maybe ta drumi. Paso nos ta papia ku otro hopi biaha laat den mardugá. Maybe lin ta lanta hopi trempan, maybe lin ta traha den kura, den maybe su matanan. I merdia mi ta drumi, mi traha. I mi tin e impreshon ku eigenlijk di dia ku Maybelline a bai ku penshun 2008, ta mas druk Maybelline a bira. Ta mas druk antes. Pero kon bin? Dor ku Maybelline ta stima of of djis ku Maybelline no ke pensa riba bijvoorbeeld den e kaso ku e bista? Of por ta dor ku maybe sa ku e bista ta bayendo atras maybe ke purba hasi lo mas hopi posibel? E kos ta ku semper mi ta tin deseonan di ora ku mi ta traha na skol duna les merdia mi no ta tin tempu pa mi proyektonan bai yama nan personal. Ta pa eigenlijk pa bin ku kansioneronan di kantikanan ku bo ta ripará. Ku hopi biaha hendenan ta yama mi telefòn, Mebelin bo tin tal kantika, Mebelin bo tin tal letra, Mebelin bo tin akòrt pa tal kantika. Anto mi ta ripará, dus bo mester a mester yega sa ku un buki kantika di Pasku, gewoon letra so ku ta hopi gusta tur hende tur. Dus mi a ripará tin un hamber, tin un nesesidat pa pa tin kansioneronan ku nan por usa sea na skol òf den den kor, bo sa, dus nan. Anto e dosentenan mester di kantika, anto mi ta bisa. Ya, pero tur ora mi ta ora mi ta traha, ya, dor ku mi ta traha mi no tempo pa hasi tur esei nan, pasobra ya bo trabou di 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 duna lès ta eksihí bo mester bo voorbereiden, nakijken, reunion, tur e kosnan ei. Anto mi a bisa tur mi ta laga nan pa ora mi tin penshon, sa, dus sperando ku Dios ta na mi bida i salú pa mi por hasié. No pensando ku ya despues mi ta bai haña mi ki problema di mi bista. Anto tabata semper deseo pa mi bin ku kansionero di kantika di mucha. Cancionero den canticanan pa Prome Santa Comunion, pasobra mi a canta semper hopi cu Zuster Juliette, Zuster Lucy, ki ora tin Prome Santa Comunion. Ta Tutti Frutti ta canta den misa, dus un of dos biaha pa e muchanan di scolnan, vooral e muchanan cu no ta bay scol catolico, pero mi pa hopi scol ta puntra mi tambe pa Tutti Frutti canta ora cu nan tin muchanan ta ricibi. Dus mi ta canta tur aña, mi ta haya mi ta canta hopi pa e Prome Santa Comunion y ora di confirmacion. Anto hopi bia otro hende ta pone docente, ay mi bliba tanto tal cantica, e ta bunita. Ya, ta sea un cantica, sea mi a trahe of mi a traduci, bo sa, dus pasobra mi ta hende mi ta gusta traduci, ora mi haya un cantica bunita na ingles of na hulandes, mi ta gusta hacié na papiamento. Pero no traduci literalmente, pasobra bo mester traduci pa e cuadra cu e ritmo, cuadra cu e fraseo di e cantica, no. Anto, anyhow, te ora mi ta tin esei, mi tin kantika, mi a kanta hopi oubado tambe mi bida. Dus mi ta bisa, ya, mi ke bin pone tur e kantikanan di Aruba ku mi kanta, pone nan tur pa e muchanan di skol, bosa maestronan por haya tur e kantikanan ei. Siña i sigui ku nan. Anto, si, pa nan por sigui, no pa mi, pero sobretodo pa generashonnan ku bini por sigui haya kantikanan ku tòg ta kantika di Na papiamentu como ne, dus asina mi tin cantica di mi mes como mucha, canticanan di religioso, canticanan di Aruba, mi tin cantica pa di mama, cantica di tata, cantica di Pascu, anto tur mi ke skibi, dus eseinan ta tur mi ta bezig riba, danki Dios a bini e programa di di computer cu ta bay mas lihe, pasobra prome ta na man no pa bo skibi di note pa note, pero e computer ta yuda mi, pero ya despues di aña 14 mi a ripara cu e. E bes ta bai hopi mas atras. El a kuminsá promé no, no sabiendo ku ta esei e ta. Ma kere promé ku ta nachtblindheid, ku ta rekuenta nei, sa, edat ta subi, wowo ta bira skur. Lugar despues dòkter a bisa mi ku ta e malesa ei mi tin i ku no tin kura p'e ainda. Ainda. Ban spera ku tòg den e próksimo Ken mi sa si mi ta biba temponan lo pa tin mas un ke mi. Sí. lo tin un breakthrough i ku por yuda maybe tòg rekobrá. Pero ta paso mi ta kere Maybelline lo bai biba. I mean Maybelline su mama a biba te na 93. Maybelline su I tata papa ta ke na ta bida bai na awor bida aki 104. 104 Sí, aña. 104. Na mei ta kumpli 105 dus e ta den genenan por Den ta. ban wak, sí. Maybelline ta kere ku Maybelline ta Of ban pone asina, Maybelline, kiko ta Maybelline su propósito segun Maybelline den bida? Maybelline tin un propósito? Kiko ta mi propósito? Ami ta sinti semper ku tur hopi hende ta puntra mi tin biaha, Maybelline, unda bo ta saka e energia pa hasi sierto kosnan ku bo ta hasi? Mi ta bisa, bo sa? Mi ta haya un drive, un deseo pa hasi un kos, anto ami ta bisa tur ora, Kisas ta Señor ta guia mi, pasobra ami mes tur ora no tin, ya, e ta na mi e salud pa mi por hasié. Anto e drive ku mi ta logra hasié, ku mi ta, ya, mi tin un hende ora mi hinka kos mi kabes, mi ta keda buska tur manera pa mi logra buska mi kontaktonan. Anto semper e deseo t'ei pa mi kab'é. Mi kuminsá un kos mi ke kab'é no, anto mi ta buska konseho pa aki, konseho pa aya. Dus mi ta, ya, nunka mi ta gusta hasi un kos mi so pa bisa, despues ta mi so hasi. No, mi ta buska konseho. Dus mi a traha semper hopi bon ku mi koleganan di muzik. Dus, ya, esei mi ta kere ta E ta bin e propósito? drive ei, anto mi ta sintié, anto ku mi tin gana di hasi, anto mi bisa, oké, nos ta hasié. Mi ta bai p'e. Maybelline ta konsiente di kuantu hende Maybelline a inspirá den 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 bida? Mi sa ku tin algun ku a bisa mi esei personalmente, pero mi sa ku kuantu hopi mas hopi mas tin. Mi sa tin, dus manera Etselin ta un ku a bisa mi, Maybe di mi bira grandi mi ke bira meskos ku Maybe, mi tambe ke bira jufrou di muzik pa mi duna les na muchanan. Pero ya, i mi mi i di Young Voices mi sa un biaha ku nos ta tene un reunion, nan a kanta dies aña largu no, nan bai hasi hopi show na Aruba, na Caracas, na Kòrsou, nos a bai Boneiru, Santo Domingo ku nan. Anto e un biaha nos a hasi un reunion ku nan ta grandi ku nan mes tin yu, anto nan nan tur huntu na kas, anto nos ta papia masha gezellig mes, kòrda tempunan aya. Anto un di nan a bisa mi, tabata Marcy Saladin, e di mi bisa, Nos a pasa un hubentut ku hamas nos ta lubidá den nos bida. Anto esei ta danki na e kantamentu ku Maybe i Lito, pasobra Lito ta meskos ku tata tambe pa nan. Anto, pero no ta solamente mas siña nan kanta nan a bisa, pero nan a haya hopi les di bida fe mi, nan ta bisa. Dus kosnan ku mi ta papia ku nan, nan ta konfia mi sierto kosnan di nan, mi ta duna nan konseho bèk. Dus no ta ta solamente, dus mi ta ta manera bo ta bisa, mi ta ta stima nan meskos ku ta mi yunan. Dus mi ta duna nan konseho manera komo si fuera ta mi yu mi ta duna konseho. Anto esei mi a hasi ku hopi di mi alumnonan ku ta ta hopi close ku mi, trata nan meskos ku mi yunan, duna nan konsehonan positivo, enkurashá nan. Anto mi ta kere esei hopi di nan a. Ami por relate na esei. Mi no tabata un alumno di Maybe, pero mi ta bai bek eigenlijk na loke mi a bisa na principio di programa, cu hopi biaha cu mi tabata tin mester di conseho, Maybelline a actua manera un mama tambe pa mi, dunando mi conseho, dunando mi guia, y pa esei mi ta eternamente agradecido na dje, Maybe. Echt, tin, tin tremendo recuerdonan di asina hopi biaha cu mi a pasa hopi ora cerca Maybelline. No solamente conversando di, di, di musica, di, di tur cos, di bida. Vida, um, sí. Y mi no sa, e, e ta, e ta, e ta, mi, mi ta haye hopi great cu mi por a experiencia y mi ta por tabata tin, por ta pa Maybelline e ta, e ta normal, por ta awoki pa mi e ta normal, pero eigenlijk Maybelline ta un di esnan cu tin un balor asina inmenso pa Aruba y mi sa cu Maybelline no ta para keto y pensa esey. Pero den historia di paisnan bo tin bo tin personanan cu ta resalta pa e forma con nan a inspira comunidad pa hopi tempo, e forma con nan a motiva hende, e forma con nan a trece comunidad hunto sin cu nan mes hopi biaha sa. Y pa mi personalmente Maybelline ta un di e figuranan aki. Y den atrobe personalmente mi ta haya den den historia di Aruba ta un grupo selecta di hende por a logra esey. Bo tine den kisas algun politico pero tambe den artistanan cu a logra esey. Y pa mi cu na bida awor aki nos tin uno den Maybelline Arends Croes. Y y mi ta kere mi por papia den nomber di comunidad. Ora ku mi bisa ku nos ta hopi agradesido pa loke Maybelline a hasi, ta hasiendo i lo sigui hasi, pero mas aun na tur loke ku Maybelline a duna na komunidat sin spera nada a kambio. Hopi amor ku Maybe a duna na asina hopi hende, hopi mente ku Maybelline a impaktá, hopi kurason ku Maybe a inspirá i alegrá. Y mi ta spera cu dia 30 di november Maybelline por sinti un tiki di e gratitud aki cu nos tin pa Maybe. Pasobra ami personalmente ta pensa cu Maybelline merece mas. Y mi sa atrobe cu Maybelline no ta hacié pa pa haya reconocemento. Maybelline ta keda cu un satisfaccion grandi mi ta imagina ora cu Maybelline por mira adelanto y Maybelline por mira hendenan contento. Wak nan ta bria y y tin di nan cabera. Dus a sigui mi pasonan mi ta asina contento cu. Dus ku bo ta bisa tòg bo bo a sembra anto bo ta hasi inkonsientemente no? Sí, Anto tòg bo ta sí. bita nan ta bisa oh ta hopi nice. Tin hopi mas kos ku nos por kombersá maybe pero mi Ya, ègt ke laga ya. esakinan pa e dokumentario ku Sí. nos nos ta trahando di maybe. Maybelline a duna nos e oportunidat di por digitalisá su kolekshon di VHS i un par di video hopi hopi balioso tin den e videonan ki, inkluyendo Motito tokando Dande na aña 54, ku segun mi ta e video di mas bieu di kualkier tokamento di Dande ariba e isla. y y awor aki nos ta bay oportunidad di digitalisa algun potret hopi balioso di Maybe. Pero maybe mi no ta caba e programa sin eigenlijk pasa door di loke mi ta haci cu mayoria di mi invitadonan. Mi tin e parti, mi ta kere Maybelline lo a yega igual ke cu mi ta haci 20 fast fact questions. Mi no a mira e preguntanan, normal mi no ta mira e preguntanan. Anto um, mi, mi ta expect cu mi invitado por contesta nan lihe. Pero mi, mi por wak si cu tin algun pregunta hopi curioso, dus cu mi ta benieuwd pa sa con Maybelline lo bay conteste. Sta kla pa, pa e prome? Ok. Kiko ta Maybelline su side dish preferí? Aros, funchi, pan batí, tutu, batata hasá o berdura? Pan batí. Sí? Pan batí. Ok. Disiplina di arte preferí? Ah, toka, kanta, baila, pinta, skirbi, traha poesia. Kanta. Kanta? Ok. Si no ta maestra, kiko lo por tabata e otro profeshon ku maybe lo por ta ehersiendo i ta kontento kuné hasiendo e? Uff, no maestra. Si bai kami di skina. Pasobra ta kos ta, pa mi tabata kompartí ku traha ku mucha, kese nan. Kisas no na skol, docente di, mi sa, di baile, mi ta gusta baile tambe. Maybe ti kere maybe lo por tabata un bon empresario? Kisas pasobra mi ta gusta organisa, no? Mi organisa mi ta gusta, kisas. Ok. Ya ke ta den sanger tambe. Si. Si por a skohe un abilidat speshal, kiko esaki lo tabata? Un abilidat speshal. Ok, baña me, baña me un superpower. Si Maybelline por a scoge un superpower, kiko e superpower lo ta? Bo sa, si ta difícil superpower. Pa pa mi poeta, pasobra mi no ta un poeta. Mi ta haña esei bunita pa por ta un Maybe no ta un poeta. Mi no por Maybe ta a considera mi adapta mes. mas ku doshen kantika na papiamentu. Mi ta considera mi mes Anto, poeta. anto Pa mi ta nan ta, poeta, nan ta mi ta leo rima. mooi. Hopi Sí. dje adaptashonnan ki a rima. Mi ta poeta. Mi ta sinti ku ya. Ok. Por ta mi ta mucho humilde, pero super. Si por a invita Tres hende, sea bibo of morto pa un cena. Ken den nan esakinan lo ta? E por ta ken cu ta, no? Un personahe mundial of un local na bida of cu a fayece. Cua personanan esaki lo ta? Den mi bida mi a conoce of ta No, gewoon? en general. E por ta cu maybe a conoce en personal of cu. Martin Luther King. E Anne Marie. Ok. Cantante Anne Marie. Sí, maybe te gusta su, su música, sí. Sí, ajá. Y... De amor, jovencita, no sé. Un di tres. Ok. Mi mama. Sí? Sí. Ok. Hace falta. E conversacion ei lo ta hopi interesante, mi ta imagina. Nice. Kiko ta Maybelline su holor preferi? Holo, mi si ta holo dushi, tin holo, mi ta gusta aroma di di naturalesa pafó. Ok. Um, Ok. Si por pone sentido comun den práctica, con un sirena lo haya yu? Poniendo huevo of parto normal? Sirena lo haya yu. Sirena ta zeemermin, Sí. haya yu. Ja, sentido comun. Mi ta kere. No. E forma no mester worde inventá ainda. Ok. um, kua canción Maybelline lo por pone pa Maybelline su bida? Un canción existente. Pa mi bida. Tin un canción ku ta describí e bida di Maybe? No ta existí? I don't know. No? Ta duro pa mi. Ok. Pa mi bisa kua canción so tin hopi toch. Bo ta bisa bo ta. Pasobra bo ta gusta nan, no? Pero no Sí. como a pensa nan den conexion cu mi bida, no? Ok. Sí, sí. Ah, cua buki cu Maybelline a lesa, Maybelline por recomenda ami pa lesa? Not Without My Daughter. Not Without Mi ta acorda escritor sí, pero e, e, Daughter. historia ah, Ok. impacta mi hopi. Ok. Um, si maybe por a haci Maybelline un brand, un marca, E ta lag- marca di lagando, oro. lagando esun cu ta existi un banda, no? Dus si Maybelline por a haci eh, Maybelline, dus Maybelline, ah, Maybelline aki, un brand, con e logo lo ziet eruit? E logo di Maybelline como brand, Maybelline Arends Croes. Wel, mi ta imagina e mester tin algo di Aruba, algo di amor y algo di, dus di, di pa comparti. Ok. Y mi ta imagina e color cu lo resalta ta? Color ta cora. Cora. Sí. Ok. Ah, cual ley Maybelline lo introduci si awe Maybelline por a haci esaki? Ley pa nos siña respeta otro mas den comunidad. Ok. Kiko ta e nomber di cariño cu Maybelline tabata tin di tempo cu Maybelline ta chikito? Mi mas chikito na Santa Cruz nan ta yama mi Mechi, anto mas na grandi trahando na school nan cuminsa yama mi Juffrouw Maybe. Mechi y Juffrouw Maybe. Mechi. Dus Mechi na si tempo mi ta mucha, no? Na Santa Cruz. Ok, Mechi. Um, ok. Si maybe por... No, si maybe bai biaha y sinta den first class pa un vuelo di 8 ora. Cua artista maybe lo desea pa ta sinta banda di maybe? Nana Mouskouri. Wow, ok. Un di mi, by the way, esey ta un, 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 un cantante hopi popular. El a fallece caba segun mi, right? Sí. Sí. Un di Maybelline su logro en particular cu ta laga Maybelline sinti hopi orguyoso. Y pakico? Wel, un cu te ainda mi ta proud, bo por bisa proud di dje ta e produccion di e e pesebre bibo cu nos a haci na Tele Aruba. Aña 83. Aña 83, nee, si. Ok. Con Maybelline ta defini exito? Con mi ta defini exito? Mi ta kere ta traha duro, fruta di trabou duro. Ok. Kiko ta e tradishon mas gustá di famia, di Maybelline su famia? Dus maybe Lito, e yunan, e nietonan. Kiko ta e tradishon mas gustá? Ku nos ta huntu tur ora, ku tin e ta bisa momentonan di dia di mama, di tata, Pasku, Aña Nobo i djalumingunan. Dus bini huntu eigenlijk. I tambe de sierto momento de deporte, sierto deportenan nos hasi hopi huntu. Ok. Dus un lamenti karta. Maybelline lo biba mihó sabiendo kiko tin den futuro òf mihó no? No, mihó pasobra si bo sa e ora bo ta biba diferente bo ta otro. Kiko ta e rekuerdo di mas dushi ku maybe tin durante e lockdown di covid 19? Na kas. Ya ku nos a hasi hopi kos mas huntu, di repente bo ta bo ta tin mas tempo pa hasi mas kos huntu. Ok. Hunga mas tempo, hunga karta, nos hasta re mas hasi ke nietonan resa rosario. Ok. Si. E temporada di mas dushi di aña pa Maybelline? Ta Pasku, temporada di Si? Pasku. Si, i tòg bo ta bisa Pasku i temporada di diesocho mart pa mi ta keda tòg bonitu. Fe favo un dje Aha, favoritonan. si. Ok. Si Maybelline por a traha un t-shirt i kana rònt ku e t-shirt aki pero ku un lema di Maybe riba dje. Por ta djis un palabra òf un lema. Kiko e lema òf e palabra lo ta? Never give up. Wow. No, si. Esei ta definí Maybe su bida. Never give up. Maybe nunka give up. Apesar di sierto momentonan ku mi ta imaginá e sintimento tabata tei di no give up, Maybe Sa nunca a sigui. give up. E ainda mi ta bezig. Sí. Y pa, pa hopi di nos e ta, e ta un di e ehempelnan di mas impactante. Cu maybe no ta give up. Cu 77 aña di edad, ah, maybe ta mas druk cu nunca. Nunca mi tin proyecto ainda. Bezig cu yen di proyecto. Ah, pero maybe mi ke gradici maybe pa acepta e invitacion. Nos por sigui papia eigenlijk, nos por bai 4 ora mes e programa, ta sigur si esei. Di filosofia di bida, pero, pero mi ta hopi contento cu por fin Maybelline tabata cerca mi den Na Cas cu Edjean, aunke cu Maybelline ta Na Cas cu Edjean, basta bia. Mas bia. Den e programa Na Cas cu Sí, den e programa Na Cas cu Edjean y, y mi ta hopi entusiasma y mi, mi ta anticipa cu, cu, ya, cu hopi entusiasmo dia 30 di november pasobra apesar di ta parti di e organisacion, Mi ta echt look forward pa e momento ey cu Maybelline ta bay ricibi e premio aki. Mi, mi ta, mi lo ta un di esnan cu lo ta Así mi hopi verlegen. orguyoso. Mi casi así verlegen. Pero no, Maybelline merece. Ki, kico Maybelline ta desea di, di bisa esnan cu ta mirando como, como ultimo mensahe pa awe? Wel, ta kere celebra bida, manera nan ta bisa, celebra no den forma di di fiesta, pero sea agradecido pa cada dia cu Dios ta duna nos, pasobra cada dia ta un dia nobo y haci locual bo por haci awe y no lag'e pa mañan. Y never give up. Y never give up. Danki Maybe. Na abo cu acompaña nos, hopi danki pa e rato aki. Nos ta topa den un proximo edicion di Na Cas cu Edjean. Tur kos bon, di kurason hopi danki bèrdat pa pa e sosten i apoyo di semper. Si bo kier t'ei dia 30 di novèmber pa eksperensiá e homenahe aki, un gran homenahe di gala dediká na Maybelline Arends Croes, komuniká ku nos via páginanan di Go Cultura òf Edjean Semeleer òf manda nos un mensahe na 569 5442 pa bo reservá bo karchi pa bo tambe t'ei e anochi aki, un anochi históriko den nos Teatro Nashonal Kas di Kultura pa selebrá ku Maybelline un carera larguisimo di musica y tambe pa mira e momento cu e ta ricibi e Premio Nacional Crioyo di Oro. Danki y te na un proximo oportunidad. Take care.